khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah. Wa qala ta'ala, wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wa malihi wan nasi ajma'in. Wa qala Huqamah, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Wa qala Ali ibn Thalib, ma nuzila minal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan segenap para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, para gurée-gurée pimpinan TPA, dan para gurée-gurée pimpinan majelis taklim nyang na di teumpat geutanyoe nyoe, baik berhadir keunoe ataupun hana sempat berhadir karena na kegiatan yang tidak bisa dielakkan. Yang kami hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, para ureuëng tuha gampông, Teungku Sekdes, Bendahara Gampông, dan juga para tokoh-tokoh masyarakat, para kaur, dan ketua pemuda, dan segenap para pemuda dan pemudi selaku panitia acara penyelenggara inti daripada kegiatan geutanyoe malam nyoe, menyambut Maulidah Rasul, menyantuni para yatim dan piatu. Selanjutnya, kalau ada waktu, akan kita pergunakan sisa-sisa yang ada untuk sama-sama belajar memahami apa yang belum kita pahami ataupun yang telah kita pahami, kita ingin mengkaji ulang kembali. Semoga para tamu hadirin, kaum muslimin dan muslimat, kaum mak dan kaum ayah, para abang-abang, para pemuda, para pecinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nibak malam nyoe dengan karunia Allah, dengan rahmat dan maunah daripada Allah bagi geutanyoe banmandum dan ateueh lôn pribadi, tanpa daripada hidayah, tanpa daripada maunah, tanpa daripada pertolongan Allah, lagée nyoe acara geutanyoe peulaku mungkin Teungku susah kalau seandainya kita tidak meyakini yang bahwa kekuatan Allah lah yang terbukti di ateueh permukaan dunia. Lôn sendiri merasakan, kalau seandainya kon karena bantuan Allah, ngon doa-doa ureuëng droeneuh, dengan cita-cita geutanyoe bersama yang ingin mempergunakan sisa kehidupan, beumeuhi geutanyoe bacut walaupun hana hi, tapi tapeuhi-peuhi di ateueh janji bukti nyang ka neupeugah lé Allah. Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jangan sia-siakan masa yang ada, kata Allah. Bahkan dalam terjemahan nyan, Imam Al-Ghazali ikut berbicara, "Al-waqtu huwa hayya." Waktu adalah sumber daripada kehidupan. Ada waktu, tak ada kehidupan. Kadang-kadang bisa terjadi demikian, ada kehidupan, tetapi tidak pernah menikmati masa yang diberikan oleh Allah untuk melunasi janji utang geutanyoe dengan Allah. Neupeugah lé Imam Ghazali, "Al-waktu huwa hayah." Sesungguhnya kehidupan itu, kalau seandainya waktu yang ada padamu untuk berubudiyah kepada Allah. Meunyoe lagée nyoe cerita Teungku, meunyoe lagée nyan neupeugah, berarti mayoritas geutanyoe uroe nyoe, kita punya kehidupan, tetapi kita tidak merasakan apa arti daripada kehidupan. Buktinya, geutanyoe meunyoe tatimang-timang memang Allah Taala telah sedang geuabaikan geutanyoe. Geutanyoe na udeb, nanggroe geutanyoe merdeka, suasana geutanyoe tenang, tidak ada konflik, tetapi hari ini kita menderita. Jujur karena Allah, tanyoe uroe nyoe hana aman. Ada sesuatu yang membuat kita gerah, ada sesuatu yang membuat kita susah, ada gerangan nyang geutanyoe hana tatupat kenapa ini bisa terjadi dalam udeb geutanyoe lawét-lawét nyoe. Man peue jawaban jih? Ada jawaban. Tidak mungkin hana jawaban. Setiap permasalahan pasti ada jawaban. Pakon ata nyoe bisa terjadi? Karena Islam bukan lagi solusi untuk mencari kebenaran. Nyoe jawaban inti. Neuingat, selama Islam han tatem peujalan lagi aturan Allah, maka Allah tidak akan pernah menjalankan keinginan geutanyoe, janji droe keu Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Berani kamu lari daripada-Ku, maka persiapkan dirimu untuk menerima balasan, peugah lé Allah. Hidupmu tak akan pernah aman, siapa pun geutanyoe. Makanya Allah Taala neupeugah, "Aku ciptakan kematian dan kehidupan bagimu, wahai manusia." Lumrah, yang namanya dunia ada hidup, ada kematian. Tetapi di balik daripada kematian dan kehidupan yang neujok lé Allah Taala siat sapo, Allah Taala neuarahkan, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pergunakan masa yang engkau nikmati, yang engkau terima, untuk saling berlomba memperbanyak kebajikan. Semoga nanti pada akhir permainan kamu mendapatkan nilai yang terbaik. Ayyukum ahsanu amala. Semoga, neupeugah lé Allah, gata roh dalam kawan manusia yang bangga dengan banyak amal kebajikan. Jadi geutanyoe bék jeuet keu penonton. Allah Taala geuciptakan geutanyoe menjadi pemain. Dunia diciptakan untuk kita, tapi tidak, kita ini diciptakan untuk dunia. Allah menciptakan dunia untuk manusia. Allah menciptakan manusia untuk akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Apa yang engkau dapat, bawalah kepada hari akhirat. Itulah nilai yang geutanyoe dapat inoe dalam dunia. Juga bak malam nyoe, lôn ateueh nama pribadi, lôn juga ingin menepati janji semampu. Maka tanpa doa daripada ureuëng droeneuh, nyang lôn rasakan uroe nyoe agak susah. Pakon? Karena lagée nyang ka na teupeue lé ureuëng droeneuh dan lôn sendiri, ata nyan ka lôn jak peuleumah-peuleumah, memang tuboh Teungku dilakée. Tetapi keuadaan lagée nyan nyang ka teuntée. Lôn juga hana pat lôn elak. Geutanyoe mandum hana pat taelak keuputosan Allah nyang beurlaku. Tuboh lôn han item meunoe. Han item. Beutôi-beutôi han item. Pakon? Teusiksa. Tetapi Allah ka lheueh neutuléh, gohlom lahé lôn dalam dunia ka lheueh na dalam ileumé Allah. Neuputuskan lé Allah teupat bak malam nyoe. Han jeuet han, adak beurangkaban, Allah telah memutuskan lôn na di ateueh peuntas nyoe. Kita tidak bisa lari daripada takdir Allah. Jadi lôn nikmati. Lôn nikmati udeb nyoe ubé-bé mampu. Dengan doa-doa ureuëng droeneuh ramé-ramé. Dengan doa aneuk-aneuk yatim nyang na dalam até lôn uroe nyoe. Saya cuma kepingin berjabat tangan dengan mereka. Walaupun sigom na rayeuk persoalan, rayeuk lôn coba pahami. Nyang bék neukait-kaitkan lôn dengan ureuëng laén, hana galak lôn. Kita semuanya punya pilihan. Kita semuanya ada kelebihan. Dan kita juga punya kekurangan. Yang dilarang, jangan saling menyalahkan. Ka seb dulu. Tameupeusalah-peusalah. Peue tra na laba bak tameudawa barokon. Uroe nyoe nyang na musoh agama meutamah beuhe, pengkhianat meutamah keukuatan, pengkhianat Islam meutamah keukuatan. Gadoh tameudawa bak hana peue urusan. Gadoh tajak peutupat jalan tamong dalam syeuruga, tanyoe droe tameutatupat tan. Ci jak aju ubé-bé jeuet. Ci jak ubé-bé muphom. Tameulindong bak Allah. Nyang bék jeuet keu salek buta. Ateueh nama na iéleumé, na meuneumat, na ulama nyang mengarahkan geutanyoe. Kitab Teungku kon saboh, mazhab kon saboh, hadih kon saboh. Kon sikrek hadih nyang geupeugah lé Rasulullah. Pakon geutanyoe watée tacok hadih nyan, ka hana takui hadih nyang geumat lé ureuëng laén. Kon bak geutanyoe mantong meunoe Teungku. Ka beurojéh-beurojéh. Intinya Nabi neupeugah, "Wa'manu summa staqim." Di saat trok sidroe badui dari kota, trok sidroe badui dari pedalaman Mekah, geujak meureumpok deungon Rasulullah, geujak lakée peutuwah naseuhat. Watée meureumpok ngon Nabi, ureuëng nyan meukarat, geupeugah, "Ya Rasulullah, lôn jak jiôh." "Nyo." "Ya Rasulullah, lôn han sép watée." "Beutôi." "Ya Rasulullah, lôn hana saban ngon ureuëng laén." "Beutôi," neupeugah Nabi. "Cuma nyang peureulée droeneuh peue?" "Ya Rasulullah, neutulông bi naseuhat keu lôn, nyang deungon naseuhat nyoe beuaman lôn, bék payah lôn teumanyong bak ureuëng laén." Artinya lôn ureuëng gampông, ya Rasulullah. Buet lôn, lôn tupah rabe kaméng, han sép watée, ya Rasulullah, karena na amanah nyang payah lôn teurimong. Kiban lôn hadapi, kiban lôn mengerti tentang Islam nyang na bak lôn uroe nyoe. Nabi neukheun, singkat, padat, jelas untuk pribadi ureuëng nyan. Dan juga ureuëng nyang sama ngon nyan. Berarti lé geutanyoe nyang penting beuna meuneumeuet. Peue neukheun lé Nabi? "Wa'manu summa staqim." Dan meunan nyang na dalam Al-Quran, "May yaqulu wallah rabbuna summa staqimu." Orang yang telah mengakui Allah sebagai Tuhan, selanjutnya dia lurus dengan pandangan yang telah dia dapatkan, hana tabelok-belok, hana taputa-puti. Nabi neukheun, "Wa'manu, berimanlah dengan apa yang kamu imani." Artinya, jangan ada keraguan dalam hatimu, summa staqim, kemudian istiqamah. Istiqamahlah kamu di atas apa yang telah engkau mengerti. Kan hana brat-brat that agama kan? Kan hana geupaksa. Beumeusti malém geutanyoe, beujeuet tapeubuet ureuëng laén. Hana Teungku doktrin meunoe-meunoe. Tetapi, geutanyoe juga kan na tadeungoe hadih. Nyang bék roh tanyoe lam kawan ureuëng geutham. Nyang bék roh geutanyoe dalam kawan ureuëng nyang geularang. Ateueh nama na dalam arahan, pilih salah satu, nyang penting geutanyoe na roh. Sabab tamong dalam syeuruga nyoe mudah sebenarnya. Allah Ta'ala sendiri neupeugah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Semua punya kehidupan dan semuanya akan didapati oleh kematian. Langét sama Teungku. Ateueh iyup langét nyang sama tanyoe duek. Tetapi inoe di ateueh bumoe geutanyoe punya hal yang berbeda. Perbedaan nyang kana nyan kon hawa geutanyoe. Ata neupeuna lé Allah. Ini adalah sunnatullah. Pakon geutanyoe tajak peugét keu permasalahan? Tajak peusaban mandum geutanyoe. Han saban. Nyang penting beuna dalam aturan, lagée neupeugah lé Rasulullah, beuna tanyoe dalam aturan nyang geuakui lé para ulama. Peue sabab? Karena meunyoe hana taikuti keunan tanyoe hana muphom. Dan bék sok carông geutanyoe. Tajak meurunoe langsong, tajak cok ita puna ni, tajak cok huköm langsong bak Quran. Soe geutanyoe? Mubaréh salah tapeujak. Ma ghairil maghdu han jeuet takheun. Waladdallin han roh takheun. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cok huköm bak Quran tu. Lheueh dallin nyan kira lheueh dallin. Beda dulu. Contoh, pakon han jeuet tacok langsong. Tapahami mantong lam ka lheueh geupeugah lé ureuëng-ureuëng awai. Hana geujak seumeungeut lé ureuëng gohlom na ureuëng mumang reuncana geuneuk mita nuraka pré. Nyan ureuëng nyan geupeugah, kaseb deungon peumeriksaan. Cuntoh, nyan reutak-reutak geutanyoe, Teungku. Bék ilée tapeugah tacok huköm bak Quran, meukoran han timang tabaca. Le ureuëng cok salah muphom tu, koran geubaca han timang keusimpulan. Nyan gohlom tapeugah bahasa Quran. Nyoe Teungku boh u. Ha, na ié dalam. Soe mangat tajieb langsong ngon tajieb ngon silang. Meunyoe ureuëng waras geujaweueb mangat ngon silang. Pakon hana jieb langsong? Hampah. Meunan cit geutanyoe cok huköm bak kitab ulama. Meunyoe tacok bak Quran ataupun meunoe na ié lam keureumoe. Na glah. Tacok ié, tagleng lam glah. Nak meudeh kan tajieb aju paih lam keureumoe. Ci jieb Teungku, beukah mareh dah. Ié hampah tajieb meunyoe langsong. Pulang tacok huköm bak Quran. Meunan lah cuntoh logikanya saja. Karena ureuëng nyang peumudah lé geutanyoe tapeugét bermasalah. Nyoe dawa, nyoe dawa hana keusimpulan dan hana watée untuk tameudawa nyan. Jadi uroe nyoe lagée nyoe mantong. Droeneuh yakin lagée nyan, bék neuk peugah gob asoe nuraka. Hana roh droeneuh ureuëng teuroyong di beugan nuraka. Meusilitée minyeuk hana neuba pun nak peugah gob nuraka. Jadi bék jamin-jamin, bék peugét-peugét keuputusan. Hana hak nyan. Rasulullah sendiri hana neubri keuputusan timang-timang. Nyang neujok lé Rasulullah adalah keuputusan Allah dan Al-Quran. Rasulullah sendiri watée neupeugah, neuterjemahkan. Nyang keujeuet Teungku beda nyoe ka dari jameun bék tapeugah lé geutanyoe saban. Quran han saban baré, na qiraah tujoh, na qiraah 10, nyang geuteurimong seucara lisan nyang fasahah meunurot lisan ureuëng Arab. Suku Arab kan saboh, meureutôh boh. Al-Quran geupeutreun lé Jibril, trok bak Nabi sidroe geudeungoe, watée trok lam gampông ka laén cara baca. Hana geupeugah lé Rasulullah, droeneuh aliran sesat. Kan balik-balik ayat. Boh inong-inong, bahasa Gayo ngon bahasa geutanyoe ureuëng Bireuen pane saban. Geurek putéh, putéh goh. Putéh-putéh goh, goh ipeugah. Udah debu deh. Mantap salah bahasa gob, mumang geutanyoe. Jadi bahasa bacut sapat asai muphom. Nyang peunteng kiblat timang. Óh lheueh nyan nabi-nabi nyan, Nabi Muhammad, Allah Taala taakui Tuhan, sahabat taakui sahabat nyoe adalah ureuëng nyang menyampaikan kebenaran, para ulama ureuëng geuakui lé Allah. Siapa itu ulama? Ikuti aturan nyang neupeugah lé Rasulullah. Selesai kan? Ka hana peureulée tajak meudawa, suku berbeda, tempat geutanyoe berbeda. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe uroe nyoe harus pandai. Donya nyoe luwah that. Maka nyang salah, nyang memang salah, bék tapeutheun ngon peundapat salah. Meunyoe takira-kira peundapat geutanyoe beda ngon gob, tapi tanyoe yakin teuk. Wastaqim. Meunyoe hanjeuet tateurimong nyang bék tajak meudawa. Seumoga nyang lôn peugah nyoe muphom. Sabab pakon awak meulatah blang ureuëng carông-carông kon ureuëng nyoe. Kon ureuëng teunggi-tinggi. Na sikula tanyoe na neubeuet. Ha, taduek toe ngon kota bék ngon. Teungku-teungku banmandum, tujuan udeb lam donya nyoe kon peuhabéh umu untuk meudawa. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Yang perlu dipertanyakan, apa yang telah engkau bawa dan itu terbaik yang akan tanyoe peuleumah bak Allah. Jadi udeb nyoe teungku berlomba. Geutanyoe geuyue kejar masa. Geuyue meulet-let ngon watée. Bék tameulalée teungku, karena udeb siat. Maka dalam hal nyoe, lôn ateueh nama pribadi berterima kasih kepada mandum masyarakat Meulasah Blang Bireuen, baik inong dan agam, para donatur semuanya, para pemuda yang telah bekerja keras, nyang ka neumé aneuk meutuwah nyoe keunoe malam nyoe, nyang sebenarnya meunyoe hana neumé, lôn janji até pribadi, seulama ék lôn peubuet, akan lôn jak seutôt awak nyoe pat rumoh, paleng kureueng kutupat. Walaupun hana lôn bri sapeue, walaupun hana lôn jok sapeue, lôn keuneuk jak kalon awak nyoe pat idup. Keupeue teuma na seutôt, Abiya? Na peurintah dalam Al-Quran, artinya na berita dalam Al-Quran tentang masalah nyoe. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Apa yang akan kita jawab di hadapan Allah di saat Allah neuteumanyong, "Bagaimana sikapmu dengan para yatim piatu yang ada di lingkunganmu, dan apa yang engkau rasakan di saat bertepatan engkau bertatap muka dengan fakir miskin di saat engkau berada di duniaku?" kata Allah. Kiban peurasaan geutanyoe watée tangieng aneuk meutuwah cék-cék nyoe? Aneuk yatim nyoe na kehidupan, dia punya perasaan, cuman tak tahu bagaimana mengungkapkan. Islam agama yang cukup luwah, dan Islam adalah agama yang sejahtera dunia wal akhirat. Kapan kita sejahtera dalam dunia? Di saat tapeusejahtera Islam. Bék tapeurumit masalah Islam nyoe. Taci bantu teungku ubé ék, ubé mampu tanyoe, bék roh tanyoe dalam pengkhianat. Nyoe uroe nyoe geutanyoe teukeujot. Pakon na kafé uroe nyoe beuhe di. Walaupun tanyoe tateupeue soe nyang tukang hina nyoe. Óh watée tabuka seujarah, óh watée takalon beurita nyang na, geutanyoe nyang ubé buet hana tatu'oh. Teutapi na teungku di sosial media ataupun beurita-beurita nyang nyata, bisa dipertanggungjawabkan dengan berita, wajar meunyoe Presiden Perancis jih uroe nyoe ipeugah haba. Rupanya, Presiden Perancis watée ipareksa status kehidupan, logika jih berpikir, memang dari jak sikula kon, dari umu SMP, sikron nyan keunong ulée siblah. Nya. Neuci baca. Jih Yahudi, Nasrani meusapat bak jih. Putra nyang bermasalah. Nyan peurumoh, idroe kukungieng bak HP kan. Pakon muda jih, jih presiden, masa peurumoh duek nan agée buah. Hah? Rupa jih meunoe. Kon peurumoh nyan, kon jatah jih mai. Nyan peurumoh uroe nyoe, ibu watée jih jak sikula SMP. Ngon ibu imeukawen. Meunurot droe. Nyan soe nyang peugah? Presiden Erdogan. Geuulang itu bermasalah. Payah mé bak terapi, payah peuriksa darah. Jih hana maya, hana jeulaih. Tetapi walaupun hana jeulaih, jih uroe nyoe tersiksa. Dan jih hana pernah diingat sejarah. Uroe malam dipeugét masalah deungon ureuëng Islam. Sijahat-jahat kafé mandum jahat, hana nyang gét. Kafé hana nyang ikhlas. Apalagi bak dia peugét maslahah kepada ureuëng Islam. Hana cerita. Semuanya mereka punya maksud. Allah Taala nyang peugah kan tajak mé haba fitnah. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Ci buka dalam Al-Quran, jelas Allah Taala neupeugah. Bak surat Al-Maidah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Peue teuma program kafé dalam dunia nyoe? Mereka bahu-membahu untuk membantu orang yang dalam kesusahan. Hakikatnya, mereka ingin menghancurkan Islam. Sebagaimana dalam ayat yang lain, Yahudi Nasrani tidak pernah merasa aman kalau seandainya Islam belum lenyap di atas muka dunia. Tapi Islam nyoe agama Allah. Nyang jeuet keu pertanyaan, pakon beuhôi that? Nak meudeh ibuka sejarah, padum boh ulée nèk jih nyang geutacah lé nèk geutanyoe. Hai bileueng teungku ulée kafé baroe jih. Putôh takue ngon badan karena geucang lé ureuëng Islam. Han jeuet keu pelajaran? Jeuet. Man pakon itu jeuet? Karena geutanyoe ka iteupeue lewat bangai. Ureuëng Islam uroe nyoe hana keukuatan. Maka dengan memperingati Maulid Nabi, tanyoe tacigalang keukuatan. Nyang gura lom até tapeusapat ureuëng bak maulud, kana awak peugah bid'ah, nyoe pih saboh blat. Ai peugah kajak keunan phon rokah. Jadi sapeue hana tapeubuet lé ku. Idroe ku lom janjar ku tanyong kan, ikah rot lé. Pura wajeh, pura awak nyoe. Jadi ci peuék bendera keu rumoh maséng-maséng ngon taturi ju keudeh. Tapi keu ngon ku mantong jauh kakon. Dan nyoe pih gura lom. Baroe jih, nyan awak nyang peugah maulud nyoe bid'ah, mereka menantang kelahiran Rasulullah. Maulud itu adalah kelahiran, maulud, memperingati anak yang dilahirkan ke dunia, yang namanya Muhammad. Uroe 12 Rabiul Awal, pendapat nyang kuat geucok uroe lahé Nabi, uroe 12 Rabiul Awal, uroe aneuk yatim, Teungku. Hari yatim sedunia. Sah taboh nan uroe 12 Rabiul Awal, uroe aneuk yatim. Pakon? Nabi lahé dalam keadaan tiada ayah. Peue tujuan tapeugét maulid? Peue tujuan tapeugét maulid Nabi, tapeugét maulid Rasul? Bukan sekadar membicarakan kelahiran Rasulullah, bukan sekadar ingin mencerna, mengulang kaji sejarah. Dubna susah Nabi bak demi agama. Siapa keluarga Rasulullah? Geutanyoe wajéb tatu'oh. Bék teumakan haba fitnah. Maka meunyoe teukeudi tanyoe umat Nabi Muhammad uroe nyoe han tatem peulajari sejarah nyang beutôi daripada Nabi Muhammad, maka jangan pernah kita menyalahkan orang Israel memutarbalikkan fakta sejarah. Ka lheueh balek sejarah Nabi Yakub, ka lheueh balek sejarah Nabi Yusuf, ka lheueh balek sejarah Nabi Yakub, ka lheueh balek sejarah Nabi Ayub, dan ka lheueh balek sejarah Nabi Ibrahim. Kenapa? Ipeugah meunurot versi jih untuk peubeutôi droe. Ka lheueh balek sejarah Nabi Syu'aib nyang geukheun dalam kitab sejarah Israiliyat. Maka uroe nyoe keujadian nyan akan beurlanjut. Lé kafé-kafé uroe nyoe, geutanyoe hana adab geupeugah meunyoe tahôi Muhammad deungon nama Muhammad, teutapi geuyue hôi Muhammad deungon nama Nabi. Allah Ta'ala sendiri neuhôi nama Nabi Muhammad deungon ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Allah hana geuhôi ya Muhammad, tidak. Tapi dalam Al-Quran sering kita dapatkan Allah Ta'ala memanggil nama Rasul dengan namanya, ya Adam, uskun wa zaujuka fil jannah. Ya Yahya, ya Zakaria, ya Musa, ya Isa, biasa. Ya Ibrahim, biasa. Ya Yunus, biasa. Tapi keu Nabi Muhammad, Allah Ta'ala neuhôi, "Ya ayyuhan Nabi." Geuhoreumat. Nyan inan geutanyoe bék tajak peugét logika dubna lagak Rasulullah, dubna sempurna Nabi. Nyang ka jeuet geularang geutanyoe talukis wajah Rasulillah, karena han saban lukisan geutanyoe. Han saban. Pakon han saban, cit han timang. Nabi makhluk yang sempurna. Tiba-tiba ada manusia yang menantang kebijakan dunia. Uroe nyoe putra rasa gohlom tabala hanggu, baru han tabloe barang ka ap-ap. Nyoe baru tapura-pura hana tabloe barang ni. Ka idesak lé rakyat untuk lakée meu'ah. Ikée sampai ngon maté ku hana meu'ah, neutuléh siat. Teukeudi na ureuëng meudamé, lôn hana kumeudamé. Pakon hana peureulée peugét peurdamaian. Deundam agoe droe Nabi ya, na masa. Meunyoe dimucab dua kalimah syahadat, lôn ucapkan seulamat. Man Nabi Muhammad kan hana deundam. Beutôi, atas nama pribadi, tidak dengan atas nama Nabi beuh. Tidak atas nama Rasul. Kalau berbicara atas nama Nabi, kalau berbicara atas nama Rasul, meunyoe teukeudi hana ilakée meu'ah, Rasulullah geupeuék prang. Pakon? Rasul dengan Nabi, utusan Tuhan. Utusan Allah. Dia bermain-main dengan Allah. Nabi hana geuteurimong. Tapi meunyoe iteunak Nabi pribadi, gohlom habéh iteunak Nabi ka geupeumeu'ah. Bahkan geujak meusyara Rasulullah. Itanyoe atas nama pribadi lagée nyan cit. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jangan pernah ada dendam karena Nabi Muhammad hana geupeurunoe dendam bak geutanyoe. Na ureuëng iteunak geutanyoe, maafkan karena sifat kenabian. Nabi tidak dendam. Tanyoe umat Nabi Muhammad, bék-bék na masalah, hana tapeugah haba uroe ngon malam, ka meuthot tawasit bak aneuk teuh, nyan musoh ma keuh. Nyan ku ka jeuet mita donya laén bék lé inong. Meunyoe lagée nyoe berlanjut, nyan tanyoe pengkhianat. Tanyoe tapeugah droe teuh sayang keu Nabi Muhammad. Watée uroe nyoe, tanyoe ka pura-pura peugah haba sayang keu Nabi Muhammad. Kafé nyan pengkhianat, dipeurusak, dipeuweueh Rasulullah. Maka geutanyoe wajéb taprang. Seumayang kan, hana weueh Rasulullah. Nyan awak surak-surak baikot, awak demo-demo, hana seumayang. Jadi Nabi geukhém, watée gohlom habéh geukhém ka geuklik lom. Itanyoe tapeugah sayang keu Nabi, dawa uroe malam. Saling dendam, saling caci, saling maki. Aneuk yatim deuk-deuk droe ju lam gampông. Peureulée tapeugah ata nyoe ngat deuh dubna peujuangan Rasulullah. Peue-peue nyang geubela lé Nabi, maka geuyue ngieng Al-Qur'an. Peumahaman ubé-bé mampu nyang hana tatanyong bak ureuëng laén nyang hana muphom. Allah neuanggap beurita aneuk yatim peunteng, sehingga neuulang-ulang lé Allah Taala dalam Al-Qur'an. 21 goe Nabi geuseubut yatim, fakir miskin dalam saboh ayat. Meunyoe neukalon dalam Al-Qur'an, 21 boh masalah aneuk yatim. Pakon? Islam ini dipimpin oleh seorang anak yatim. Segala sesuatu nyang geurasakan lé Rasulullah, ata nyang neubri lé Allah, nyang ata nyan geupeugah dalam Al-Qur'an. Geularang teungku geutanyoe untuk diam di saat Nabi dilecehkan, Islam dilecehkan. Nyoe lôn kon lôn jak peuék seumangat droeneuh, lôn jak doktrin peugöt prang. Bék teungoh ka na lôn kajak peugah lôn nyoe doktrin lom, lôn provokator lom. Nyan payah kutanyong bak awak peugah provokator, i kah ho rot. Nyang beutôi ho rot. Pakon geutanyoe uroe nyoe mantong taiem, lé ureuëng laén ka abéh peugah haba duek. Lé ureuëng nyang hana teujalak teupeugah uroe nyoe ka geupeugah. Seubeunarnya kafé nyan hana yö keu geutanyoe, itu peue tanyoe uroe nyoe leumoh. Peundidikan bak ureuëng Islam uroe nyoe hana. Peue sabab? Hana tameurunoe. Na tameurunoe, pura-pura. Lewat beurangkaho, ngon sogok, kon ngon jareueng, ngon sogok. Ureuëng Islam, ureuëng Islam uroe nyoe, ureuëng geutanyoe. Tanyoe syedara tanyoe. Itanyoe beurangkapeue taandalkan péng. Asai ka na péng bak jaroe, na mah beuôk lagée siputong meurumpok jaroe. Preman hana meupeue. Beurangkasoe teungku, kareuna ureuëng bangai jih meunan. Ureuëng han sép iéleumé. Tapi meunyoe ureuëng sép iéleumé han meunan. Artinya punya pertanggungjawaban. Ureuëng Islam uroe nyoe gasien. I kafé itu peue, meunyoe itôb bank IMF, rata-rata nanggroe Islam uroe nyoe dimutang péng bak IMF. Erdogan lah hari ini yang membayar utang Somalia, termasuk nanggroe nyang geubayeue utang lé Presiden Turki. Nanggroe terbesar geutanyoe, ureuëng Islam terbanyak geutanyoe, tapi ureuëng termiskin di dunia termasuk tanyoe cit. Termasuk bansa Aceh, bansa mulia, bansa bermartabat, merdaulat sepanjang masa. Pakon lôn peugah lagée nyan, lôn sendiri lôn rasakan, lôn kalon dalam kehidupan, uroe nyoe ka lôn treun kon haba bangai. Lôn jak, lôn jak ngieng. Kareuna ka na amanah, ka kajak droe keuh ci peujak beutrok, ci kalon beutrok. Na amanah lé gurée-gurée. Óh lheueh nyan haba nyan geuyue peugah pakiban. Lôn saksikan deungon mata lôn. Makanya hari ini, lôn meutamah kritis deungon masalah. Pakon, lôn kalon meunyoe ujeuen lagée bunoe, na ureuëng Aceh mantong geuéh dalam plastik. Ban mantong teungku, 75 thon ka meurdehka Indonesia, na ureuëng Aceh mantong geuéh ateueh tanoh. Rumoh beukah teungku. Watée ujeuen, ka tirek rôk ie u dalam. Lôn tanyong ngon peue neulimbot nèk watée ujeuen. Neubi doa nyan beuôk bék bulut lam ujeuen. Jeuet teungku lôn bi, nyan ngon plastik nyan insya Allah han bulut. Ngon plastik geulimbot ureuëng Aceh. Maka bak malam nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh. Na ureuëng nyang ban jeuet keu ureuëng Aceh, ka geutinggai Aceh, éh pat di Abdya, Labuhan Haji Barat, dua droe mualaf. Bukan orang sembarangan, titipan Allah. Taajak ureuëng nyan beuitamong dalam Islam, uroe nyoe ka itamong, bék sampai iteubiet. Le ureuëng tamong dalam Islam, trok dalam Islam hanjeuet sibuleuen ka iteubiet. Pakon? Beda cerita Islam nyang dideungoe watée trok keunoe u dalam. Hana soe tanggong jaweueb, Teungku. Ilôn nyoe pih meupikéran, Teungku. Putra meupikéran, pakon hana soe tanggong jaweueb mualaf? Watée muatangieng mualaf itreun lam gampông, trok keunoe meulasah blang ijak, ijak thok-thok pintoe malée-malée ihan. Ipeuleumah surat mualaf, ilakée breueh saboh reugam. Peue teuma piasan ka tapeubuet? Kafé hana itu'oh Islam, kafé hana itu'oh Quran, kafé hana muphom jih kiban hadis Rasulullah, tapi kafé dia itu akan membaca akhlak daripada ureuëng Islam. Meunarik jih karena ideungoe akhlak. Watée trok u dalam Teungku na mualaf ireumpok deuk. Pat tapeuduek pikeran geutanyoe. Peue jih mualaf peue geutanyoe. Nyang ka jeuet droe meunyanyi roh kukheun. Nyang jih mai mualaf, yah mualaf. Mai Islam, yah Islam. Teuka raya ka jeuet keu mualaf. Hai hanjeuet Quran, ubé binoe teuka, hampah doa seumayang, mangkam brat tanyoe ngawai. Kehidupan lagée haba nyan, watée trok dalam Islam, ikalon kehidupan berbeda. Nabi neupeugah, ureuëng Islam saling sayang, saling merangkul. Dalam Islam, Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Tak sempurna imanmu, tak sempurna Islammu kalau kamu belum bisa memberikan kasih sayang kepada saudaramu sebagaimana engkau sayang kepada dirimu. Islam geuarahkan geutanyoe untuk saling memahami. Lagée nyoe Teungku dalam Islam. Kon peutimang droe keudroe. Kafé jimita paké ngon geutanyoe Teungku. Nyoe keu inoe phon ipeugah. Ipeubangai geutanyoe, didoktrin keu geutanyoe macam-macam. Óh lheueh nyan watée geutanyoe ka tamulai bangkit sosial, tabangkit sosial, kana ureuëng kritik meunoe, kana ureuëng kritik meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Nyang kritik juga ureuëng droe teuh. Maka uroe nyoe meunoe jicok keusimpulan, kalau tidak sanggup berbuat, lebih baik diam. Kalau tidak mau jadi pahlawan, jangan jadi pengkhianat. Meunan ubé bék tapike. Nyang bék droe teuh tan tapeubuet, até ipeubuet lé gob pih ubé raya salah. Lôn bak malam nyoe, nyoe ka dua malam lôn peugah, karena gohlom seb memang. Donasi nyang tabuka untuk pembangunan rumoh mualaf nyang na di Abdya, Labuhan Haji Barat. Nyoe malam nyoe lôn peugah haba di gampông droe lôn. Malam nyoe lôn peugah haba di Kabupaten Bireuen dan asal jadi daripada permulaan Bireuen. Dasar Bireuen inoe na sejarah, artinya lam sagoe geutanyoe. Kota juang, kota yang memperjuangkan kehormatan. Lôn yakin dengan ramé geutanyoe dubnoe, insya Allah donasi nyan seb. Dan ureuëng meulasah blang nyoe hana payah tapeugah untuk masalah sosial. Nyang keujeuet beurani lôn peugah, padub treuk han seb péng Abia, dua boh rumoh payah tapeugöt. Karena dua boh keuluwarga nyang tamong dalam Islam, meunyoe teukeudi neukalon bak seurambi, bak seurambi pih na beurita, talakée bantu bak seurambi untuk geupublis bak media. Karena le péng nyang payah tamita, 116.500.000. Tanoh payah bloe, rumoh payah peugöt. Kon boton Teungku, triplek, ngat jeuet geuéh ilée siat, dan dang na rumoh laén. Lé ureuëng Aceh Selatan ka geuseumike ubé asé, nyang bék peusalah gob, mualaf nyan milék bersama. Berikan ketenangan bagi mereka, biar ureuëng laén teungku merasa aman. Ka jeuet taubah akhlak geutanyoe. Bék Islam geutanyoe Islam saboh macam. Tapeugah droe sayang keu Rasulullah. Watée na ureuëng teurimong dakwah Rasulullah, tapaksakan lé geutanyoe untuk hana dipercaya. Keupeue brat-brat that tajak peuriksa ureuëng mualaf? Mang kadang iseumeungeut Abia, kadang hana iseumeungeut. Sabab le ipeungeut, geutanyoe pih kok jai tapeungeut gob, meukeujeuet curiga teuh keu gob. Kan meunan jih udeb nyoe. Lagée droe teuh meunan tahuköm gob. Teukeudi peungeut, keu seudeukah ka hana rugoe. Nyang tatanyong surat nyoe ka hék that tamong Islam lawét nyoe ka beuna surat. Kan kadang ipeungeut-peungeut, hana jak peungeut hai. Ét ka ipeugah jih droe mualaf, lôn ka lheueh lôn ucap syahadat, hana payah tatanyong kantô teuh. Meunyoe tatanyong kantô teuh, mualaf nyang tamong Islam baroesa dayah droe kok ka hana sah jih, sabab hana surat. Pane nyoe meunan. Kon lagée nyan. Péng barô na 98 juta, peureulée péng 116.500.000 rupiah. Semoga sisa nyan terjawab bak malam nyoe. Semoga sisa nyan terjawab inoe meulasah blang nyoe. Dan meunyoe bit terjawab, singoh beungoh tatôb donasi, tatipék bak seurambi, nyang menggenapkan donasi adalah orang Kota Juang Bireuen. Nyan barô hana malée droe kupeugah droe kutuwa. Nyang lé ureuëng pane awak ketua BMU, awak Bireuen. Peue nyang meureumpok péng 2 juta teungoh meukutuléh han. Malée teuh. Mupaksa gob ya, hana tapreh ikhlas, entak ngon lusa hana rumoh mualaf nyan. Tatu'oh ikhlas ureuëng Aceh, 2000. 1500, 500. Lakée meu'ah, nyang keudum nan ikhlas. Nyoe meulasah nyoe bagah lheueh nan teuka. Kon kareuna le mandum-mandum gét akai, na awak peusahom. Na ureuëng peusah ho, putra nyang seb, granit, pasang, péng, ilikot, meunyo iseutôt, yue seutôt lom. Na ureuëng mah hana kupeugah soe, kutusoe ureuëng nyan. Na pahala keu ureuëng nyan. Lagée nyan cara geumeusumbong that geuh nyan. Lagée nyan adak embong na geujok, na awak laén embong bie raya jok that. Meunoe jih Teungku. Iji tamong mita pahala nyoe kon leupat. Bak ikhlas na pahala, bak lawan kriet na pahala. Ikhlas sunat, poh kriet wajéb. Soe rayeuk pahala sunat ngon wajéb? Rayeuk wajéb. Beurarti ureuëng nyoe geureumpok pahala watée ka iseumayang ureuëng. Lé kafé dimeuripée-ripée péng untuk direuloh Islam. Man itanyoe ureuëng Islam kan na sipéng. Kalau mereka menyerang kita dengan uang, kenapa kita tidak melawan mereka dengan uang? Keupeue talawan ngon bangai, Bu? Ngon péng lah talawan. Taci peuleumah nyang bahwa geutanyoe nyoe hadir untuk membela yang diperintahkan untuk bela. Malam nyoe geutanyoe berbicara mahabbah, beuh. Nyoe malam nyoe tapeugah mahabbah untuk Rasulillah. Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Siapa pun tak beriman walaupun kamu telah mengakui beriman, kalau seandainya kamu belum bisa menjadikan aku lambang kasih sayang dalam hatimu. Hana sempurna iman gata, hai umat Muhammad. Hana sempurna iman gata, hai hamba Allah, meunyoe gohlom tapeusah dalam até gata lôn manusia yang paling gata cinta daripada semua yang ada. Nyoe soe peugah? Nabi. Dudoe takheun lé geutanyoe, "Oh, kupura goe Nabi Muhammad nyan. Geuyue cinta droe geuh." Soe teuma Nabi Muhammad? Kan ureuëng geuyue cinta lé Allah. Nabi meunyoe hana geupeugah salah dan hak geutanyoe untuk tacinta Rasulullah. Dudoe geutanyong lé ureuëng, "Ya Rasulullah, atara inni mu'minan sadiqan? Adakah engkau melihat, ya Rasulullah, aku ini telah benar dalam iman?" Nabi neujaweueb, soe nyang tanyong nyan? Saidina Umar. Pat neubaca hadis nyan, Nabi, ya? Nyang pat? Hana kukarang. Bèk na pike nyang na lam pikeran lôn. Nyang pat jih. Nyoe buku teuntang kitab nyang neupeugah sah mandum teuntang cinta keu Rasulullah. Geutanyong lé Saidina Umar, "Dubna, ya Rasulullah, meunyoe neukalon lôn ka beriman?" "Meunyoe gata, wahai Umar, tacinta lôn seupeunôhnya, maka gata beriman." Geujaweueb lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, adakah engkau meragukan cintaku kepadamu? Apa pun akan aku berikan kepadamu kecuali nyawaku." Memang nyoe, Teungku, kiban taneuk jok nyawöng keu gob. Meunyoe peulaén Rasulullah, ha? Geujaweueb lé Nabi, "La yu'minu. La tu'minu, hana iman gata." Dudoe geucok sikap lé Saidina Umar, "Meunyoe meunan, ya Rasulullah, udeb lôn keu droeneuh. Bah maté lôn, asai udeb droeneuh. Keupeue teuma udeb lôn? Nyang tanggong jaweueb kon lôn adalah droeneuh." Lheueh haba nyan, Saidina Umar di mana ada peperangan, sabe-sabe geulindungi Rasulullah. Ureuëng laén pih lagée nyan. Dudoe na ureuëng nyang hana muphom lom. Geutanyong, "Ya Rasulullah, adakah engkau melihat aku ini telah benar dalam iman?" Nabi neukheun, "Kapan, ya Rasulullah, lôn nyoe sempurna iman?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Iza tuhibbunallah, kalau kamu telah bisa mencintai Allah." "Mata, kapan aku bisa mencintai Allah?" Neujaweueb lé Nabi, "Iza tahabba Rasulullah, kalau kamu telah bisa mencintai Rasulullah." "Kiban cara lôn ngat lôn cinta Rasulullah?" Neukheun lé Nabi Muhammad, "Tahubba an tahubba ma hubbi." Cintailah yang dicintai oleh Rasulmu. Wa abghadta, bencilah yang dibenci oleh Nabimu. Kerjakan segala perintahnya, tinggalkan semua larangannya, ikutilah jejak langkahnya, kerjakan semua sunnahnya, jagalah yang selalu dijaga olehnya. Kalau seandainya sudah demikian, maka sempurna imanmu. Tapi dalam hal ini, mesti ada perbedaan-perbedaan. Karena pakon meunan, geujak tanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, inni ra'aitu mu'minan khasyi'an wa mu'minan la khasyi'an. Limaza, ya Rasulullah?" Kami melihat orang beriman sama. Lôn kheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureuëng laén juga lagée nyan. Yang menjadi pertanyaan lôn, ya Rasulullah, kok sesama ureuëng beriman berbeda? Nyang beda peue teuma neutanyong lé Nabi. Aku melihat, ya Rasulullah, sebahagian daripada orang mukmin khasyi'an, dia sangat tekun mengerjakan agamanya, dia sangat takut dengan aturan yang ada. Tetapi sebahagian lagi, ya Rasulullah, lôn kalon biasa-biasa mantong, padahai ureuëng nyan ureuëng meuiman cit. Pakon lagée nyan? Nabi neujaweueb, "Man wajada halawatal iman faqad sya'a, wa man lam yajid la yakhsya." Orang-orang yang telah mendapatkan intisari iman, maka dia akan bisa menjalankan agama seutuhnya. Tetapi orang yang belum bisa mendapatkan manisnya iman, dia akan biasa-biasa saja dalam memahami agama. Nyoe dubnoe geupeutrang lé Nabi, ci ngieng geutanyoe inoe. Nyoe tanyoe tangieng droe. Nyang sayang lé Nabi nyang teungoh tapeubuet lé geutanyoe. Nabi droeneuh yatim, nyang ka jeuet brat that neupeusat. Jaga aneuk yatim sampai Allah neupeugah, bahaya meunyoe aneuk yatim hana tajaga, karena akan reuloh agama. Agama nyoe akan reuloh. Agama ka sempurna. Allah ka lheueh geubri beurita, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Semuanya telah ada dan semuanya telah sempurna. Kenapa hari ini banyak timbul tanda tanya dalam Islam? Bahkan ramé ureuëng Islam uroe nyoe hana aman deungon aturan Islam. Nyan nyang bék peugah göt. Geutanyoe droe teuh ureuëng Islam, tapi hawa teuh bék lagée nyan peuraturan. Beubeubaih. Beujeuet joget-joget, beujeuet jak bak karaoke, teubiet i meuseujid, tamong bak karaoke, teubiet bak karaoke, jak u meulasah, beumeunan bu. Meunan nyang aman, bék na aturan, suka-suka geutanyoe. Hai, agama kon galak geutanyoe. Nyang jeuet keu peurtanyaan, sama mantong peugah droe beriman, tetapi buet pakon hana sabat, iman teungku hana santeun. Ramé ureuëng Islam uroe nyoe meurasa tak nyaman deungon Islam. Óh watée ka na masalah dalam kehidupan ka peusalah Islam. Kon Islam yang salah, kita yang salah. Apanya yang salah? Kenapa kita tidak menjadikan Islam sebagai solusi untuk mencari kehidupan yang aman? Seulama taplueng-plueng teungku sabe masalah. Nabi neupeugah, beriman sidroe ureuëng watée ka dicintai Allah. Pajan tacinta Allah, kiban cara tasayang keu Allah, tasayang keu Nabi. Kiban cara tasayang keu Nabi, beutagalak nyang geugalak lé Nabi, beutasayang nyang geusayang lé Rasulullah. Nyang teuh nyang geusayang lé Rasulullah, teumasok nyang tanyoe peubuet malam nyoe aneuk yatim. Dan pakon beurita aneuk yatim rayeuk that? Karena aneuk yatim nyoe termasuk bahagian daripada kehormatan yang ada dalam Islam. Fakir miskin, aneuk yatim, nyan teungku mutiara, intan berlian yang bernyawa yang bisa berjalan. Nyang keujeuet keupada mak-mak aneuk yatim, droen bék keucewa, mak. Neujaga awak nyoe beugét, neumeudoa beujroh, udeb droen akan aman. Donya akhirat, soe peugah Nabi Muhammad, juga geutanyoe nyang treb, "Man kafalal yatima wa li ghairih," siapa yang mau menanggung beban perasaan aneuk yatim. Aneuk yatim kon péng teungku peureulée, meunyoe reutak-reutak tanyoe, duek tanyoe tabi péng nyan, duek péng tanyoe jok, hai teupeu bloe teungku. Kon péng jih peureulée. Ijih nyang peureulée putra ureuëng peukhém, ureuëng peuseunang, ureuëng peutaba, ipajoh sika hai. Nyang geukheun kafal, nyang geukheun kafil bukan menanggung biaya hidup, tetapi menanggung, tatem tanggong, tatem teurimong. Curhat awak nyoe. Nyang keujeuet le that berbahaya dalam udeb tanyoe, geutanyoe tapeutimang aneuk droe teusagai. Adak tangieng aneuk yatim teungku brat. Lôn na lôn rasakan ata nyan. Adék lôn na yatim teungku. Lôn tuoh peugah ata nyoe kon lôn karang. Saya sendiri orang yang merasakan. Dan ramé geutanyoe nyang rasakan ata nyan. Tetapi bék jeuet keu masalah. Watée na saudara geutanyoe hana sayang keu aneuk yatim, nyan bék tapeusalah. Pakon? Gobnyan hana geurasakan. Untuk membantu dalam hal agama ada latar belakang. Na ureuëng galak geubantu masjid, oke, bék masalah. Na ureuëng galak geubantu aneuk yatim, nyan pih alhamdulillah. Na ureuëng galak geubantu fakir miskin. Ilôn lôn kalon ata nyoe lheueh lôn peutimang BMU. Watée lôn pakat ureuëng peugét rumoh ureuëng gasien, na ureuëng geujaweueb, "Gobnyan na péng keuh?" Ka meunan, Abiya. Meunyoe ka lheueh lôn peugét rumoh ngon hawa lôn, lôn gabong dalam BMU. Dudoe lôn pareksa, pakon lagée nyan geujaweueb. Weueh-weueh lôn. Rupa jih gobnyan kon ureuëng gasien. Hana geutanyoe rasakan nyan. Kiban harta nyang geurasa lé ureuëng gasien nyan hana muphom. Na ureuëng até tapeugah hana yatim, hana geucocok. Karena droe hana pernah udeb yatim, dah hantom geupernah geumeungon-meungon ngon ureuëng yatim. Meunyoe peugah ureuëng gasien geutem jak, rupanya gobnyan nan ureuëng gasien. Ladôm ureuëng até tapeugah hana yatim, euncien geusot bak jaroe geujok, karena droe geuyatim. Ladôm ureuëng, aneuk yatim hana galak geuh, gobnyan dalam masalah geutangani, oh, fakir miskin pih hana, tapi gobnyan paleng galak geubantu ureuëng sakét. Pat nyang na ureuëng sakét nyan gak seutôt, mandum geumé rumoh sakét, hana péng geujak mita. Nyan pakon? Oh watée tapareksa, na keuluwarga gobnyan nyang abéh umu, harapan meunyoe na ubat puléh. Na lagée nyan, ilong pajan lôn teumé ata nyan trok lam BMU. Nang keujeuet uroe nyoe, ilong lôn tuoh bacut-bacut, putra nyang geupeugah lé cocok bak lôn. Ilong gasien. Na pernah lôn peutimang adoe lôn yatim. Na pernah lôn peugét rumoh dapu watée lôn peukawen adé phon. Kamoe sabe-sabe yatim meukeurija. Abi nah watée nyan hana berdaya. Artinya abi watée nyan barô ban-ban meunikah. Abati di Kuta Krueng gohlom na keuhidupan. Kon hana geubantu. Keuluwarga ayah lôn juga jiôh-jiôh. Watée nyan hana pat tapeugah. Maka lôn kalon dubna meudeurita baten. Oh watée lôn bayang mak lôn geuklik, malée geuh, meunyoe meulintée geuh hana pat geubi bu. Karena rumoh dapu Teungku ka reuloh, lheueh meuninggai almarhum ayah, kamoe udeb saboh-saboh sapat. Adék seutôt lôn u dayah, mak lôn geutinggai sajan abi. Kadang-kadang geuwoe gobnyan, kadang-kadang sibok ngon geujaga adék nyang sakét. Sehingga treb teutiek rumoh, tireh keudroe inan sampoe brok bintéh-bintéh. Watée dudoe meunan teukeudi Allah, dan lôn alhamdulillah lôn peugah, pemberian Allah kepada ureuëng beriman tentu yang terbaik. Hana geupeumanja lôn lé Allah. Watée meuninggai yah lôn keucewa bacut. Hai teupeutingan taju nyoe ka putôh beuet adék-adék hana mungken ya beuet karena hana pat lé taharap hana ureuëng chik teuh. Tetapi Allah Taala ada kepingin, ada keinginan yang lain nyang geuteukeudi lé Allah. Watée nyoe keubeureuh lôn teupeue. Teukeudi meunyoe Allah Taala hana geupeuyatim lôn, lôn kon lagée nyoe mungken. Dan hana lôn tuoh peutimang aneuk yatim. Nyang bék peugah hana péng geuh. Lôn aneuk yatim gasien. 120 droe ureuëng lôn bi bu pre i dayah. Gaji kutan péng kuhan, yah lôn tan sapeue tan. Tapi deungon keumauan, deungon ada teman-teman, hana deuek awak nyoe lom meusaboh watée. Nang keujeuet meunyan nyan terpikirkan bak pikeran lôn. Lé ureuëng nyang punya semuanya, kok dia berkata, "Belum waktunya saya untuk membantu." Pajan dideungoe até trok lam kubu. Nyoe neucit timang-timang, nyoe kan kritik nyoe. Tapeugah nyang geuamanah bak geutanyoe peue lé Allah Taala. Sayang keu Allah, artinya sayang di ateueh aturan Allah. Bék jeuet keu pengkhianat. La takhunu ala Allah wala ala Rasulillah. Wala takhunu ala amanatikum. Óh lheueh nyan Nabi neupeugah, "Sayang uroe nyoe nyang lôn sayang ilôn." Nabi hana lé teungku, tapi na ureuëng nyang geusayang lé Nabi. Tah ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah. Rasulullah bangkit daripada tidurnya di saat mendengar ada sahabat yang kelaparan. Walaupun Nabi droeneuh deuk, ié mata neubrét brok-brok. Yang penting aneuk cucoe neuh dan keluarga bék deuk, sahabat bék deuk. Watée geudeungoe aneuk yatim lé Rasulullah, ata droeneuh hana geujak mita. Yang penting aneuk yatim, aneuk sahabat bék menderita. Peue sabab? Karena Allah neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, yang tak sayang kepada agama itu banyak. Kalau pengkhianat masih bergentayangan, Islam akan kembali kepada kehancuran. Teukeujot Rasulullah sampai geutanyong, "Soe ya Allah nyang khianat agama nyan lôn hana muphom?" Neujaweueb lé Allah, mandum ayat nyan tanyoe tatu'oh nyang geuboh nan surat Al-Maun. "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim," orang yang tak setia dengan kehidupan yatim. Aneuk yatim nunggu peureulée peurasaan, geujaga peurasaan. Lôn perhatikan, lôn kalon dari siuroe keu siuroe. Mak aneuk yatim nyoe dalam menderita karena gobnyan na bahasa nyang geusöm-söm bak aneuk. Aneuk miet nyang manyak-manyak, itanyong ho ayah tanyoe mak hana geuwoe-woe, geujak beuet. Pat geujak beuet, jiôh that-that, geupeungeut aneuk. Neutanyong bak mak aneuk yatim, ataupun tanyoe nyang pernah adoe tatanyong yatim, meunyoe teumanyong teungoh hana teurimong peugah, sebenarnya kita telah menipu mereka. Bagaimana kalau seandainya mereka tahu ayahnya telah tiada? Maka hanya air mata yang ada. Meunyoe aneuk yatim iklik, malaikat geumoe. Meunyoe geumoe malaikat, aras berguncang. Meunyoe berguncang malaikat, meunyoe aras berguncang, Allah marah. Ureuëng gasien deuk-deuk droe, ureuëng gasien hana soe pakoe. hana rôh dalam ureuëng nyang geujamin lé Rasulullah. Tapi Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng tanggong beuban aneuëk yatim. Kiban tanggong beuban, peue atra nyang peureulée jih lah. Takheun lé geutanyoe nyang mantong na lakoe, mangat that aneuëk yatim, ngat mangat aneuëk droeneuh cupo, neumeudoá beumaté lakoe. Ngat sigoe tasanton. Nyang, hai lôn hidayah meunyan na pih. Aneuëk miet nyoe, aneuëk miet nyang na ma na ayah hai. Ipeugah sabe keudroe-droe, kok mangat nyoe tanyoe aneuëk yatim dayah nyoe. Tajak bak khanduri péng geubri lé abi ya bajée uroe raya geubloe. Geutanyoe nyang na ma na ayah, adak tapeugah keuneuk lheueh geudhôt nyang gohlom geubloe. Ia aneuëk yatim nyoe minder kadang. Nyang ka rayeuk-rayeuk minder. Deuh lôn deungoe sabab ilôn pih lôn éh sampéng bilék awaknyan. Nyan bilék rot nan, nyoe meunoe sagai bintéh. Tiplek. Rot noe lôn éh lôn, rot noe éh awaknyan. Lôn deungoe sabe-sabe. Rupa jih na aneuëk yatim nyang ilakée minah bilék. Éh, aneuëk Abia. Malée ladôm. Dudoe ipeugah, "Teuh lôn jok péng Abia, bék neujok lôn péng, hana payah." Lôn punyueng-punyueng dudoe lôn pareksa, pakon lagée nyan nikah. Malée lé ikheun-kheun lé awak nyoe. Dudoe lôn peugah pengumuman ateueh musala. Nyoe nyang mantong-mantong na ayah, tulông kasa siat beumaté singoh beungoh. Ngat sigoe kujok seudeukah lôn. Igob yah-yah ka maté mantong ka ejek-ejek lé awak kah. Nyang keujeuet lôn peugah peuraturan hidayah, hai na si ureuëng linoe dari Bireuen. Nyang na mak na ayah bék sering-sering that na saweue meunyoe bak dayah lôn. Pakon? Meunyoe trok mak, na aneuk mutui dayah lôn. Ikheun bak ngon ni, mangat ikah na mak ka na ureuëng saweue. Ilôn kugusuk dada jih po. Weueh ku, sabab ku nyang awaknyan klik. Ah, watée ijak, watée geujak ayah aneuk miet nyang na ayah. Ikheun lé aneuk yatim bak mak, bak aneuk miet nyang na ayah, ikah mangat. 3 minggu na ureuëng jak saweue keuh, ikah na ayah keuh mantong. Ikah moh hana ureuëng chik meulé. Soe lé teungku nyang hana hawa gaséh sayang? Nyoe keuh nyoe nyang geuyue tanggong. Kon péng, keubutuhan. Awak nyoe peureulée kenyamanan jiwa. Meunyoe aneuk miet yatim ubit-ubit watée ingieng na itangen barô ngon ni, nyan igusuk sila, nyang nan aneuk miet kriet, bék ka mat-mat ingieng itangen barô lôn. Iwoe aneuk miet ipeugah bak mai, "Mak, ilôn nyan hana itangen lagée jih, han kutem jak lé bak TPA. Lôn han kutem jak sikula lé." Nyan ma aneuk yatim bak kubu yah igak klik. Pakon ayah ipeugah that neumeurangkat, "Oh, kujak lôn." Dua droe ureuëng klik dalam seudeutik. Han papa udeb teununggu. Ubé-bé raya dosa. Akhirnya anak yatim ini akan dendam. Lôn nunggu, nyoe lôn peugah cerita bak droeneuh. Kon lôn curhat, lôn pernah dendam dengan keluarga lôn. Karena na keluarga lôn nyang mampu. Bak lôn kira lôn mampu, lôn lakée BO karena adoe lôn deuk i rumoh. Geupeugah, "Hana sapeue na, ngon ie mata lôn teubiet." Ikheun lé até lôn watée nyan, "Demi Allah, kumeusumpah, meunyoe awai maté han kuseumayang manyét." Ka brôk akai lôn kan? Lôn ureuëng dayah. Tapi dudoe teungku watée ka treb-treb lôn dayah payah lôn boh kafarat. Lôn jak seumayang manyét. Ah, watée teuingat lôn keu ceurita nyan, bak payah lôn teubiet ngon jaroe soh. Adoe lôn deuk i rumoh yatim lom. Lôn geusuek dada teungku tang uroe nyoe. Han lôn tuoh peugadôh, karena lôn manusia. Dendam lôn hana, cuman rasa weueh. Rasa weueh nyoe. Karena na peundidikan teuh, na geujok u dayah. Tapi meunyoe aneuk yatim nyang hana ileumé agama, nyoe keujahatan nyang teujadi uroe nyoe karena mereka tak punya pendidikan. Reuloh donya nyoe teungku, watée awaknyan jipeubuet salah, aneuk yatim jimeujudi. Pakon jimeujudi? Hana soe ajai, hana soe bi peungajaran. Óh lheueh nyan icok ata gob, jeuet keu aneuk miet nyang batat, udeb bak terminal. Aneuk miet nyang hana lé ma, gadôh gaséh sayang, ayah geubeurangkat saboh jalan droe geuh karena hana tanggong jaweueb. Bagaimana kehidupan mereka ke depan? Nyoe lagée nyang teujadi uroe nyoe, bergentayangan kejahatan di mana-mana. Salahnya siapa? Salah geutanyoe nyang muphom nunggu, salah tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk. Walaupun tanyoe droe yatim di jameun, tapi uroe nyoe ka rayeuk. Óh watée rayeuk geutanyoe neucikalon, lôn pareksa, lôn teumanyong ngon pihak keamanan. Bagaimana angka kejahatan yang terjadi di daerah geutanyoe? Artinya peumain jih sawa le. Maksud droe Nabi, adakah dari ureuëng-ureuëng terhormat ataupun aneuk yatim ataupun ureuëng gasien? Geujaweueb, meunyoe data nyang na Nabi, 90% aneuk yatim ngon aneuk ureuëng gasien nyang berbuat kejahatan. Hanya 2% aneuk ureuëng nyang na péng, aneuk ureuëng nyang kaya karena sakoe dan ketagihan. Rata-rata aneuk yatim kucing nyan. Toke-toke sabe uroe nyoe. Aneuk yatim tu. Peurampok uroe nyoe, aneuk ureueng gasien tu. Pakon roh meurampok, ma di rumoh sakét. Pakon roh ceumeucue, mak di rumoh sakét. Pakon roh ipeungeut gob, icok ata gob, walaupun nyawöng igadôh, adoe ideuk di rumoh. Soe teungku ureueng nyang siap kalon keuluwarga menderita, caci balek kehidupan nyoe meunyoe teujadi bak geutanyoe. Maka inilah yang diajarkan oleh Rasulullah. Jangan sampai terjadi demikian. Di saat mereka berbuat jahat, agama Allah mereka lecehkan. Salah siapa? Salah orang yang mampu tetapi tidak mau berbicara. Han tatem tangani, meubeudôh keujahatan. Nyan trang-trang geupeugah dalam Al-Quran. I Nabi geupeugah bèk peubuet keujahatan, Nabi neubanci keujahatan, di awak nyoe dipeubuet keujahatan. Sama dengan geutanyoe bak saboh pihak membuat Nabi tersenyum dan di lain waktu kita membuat Rasulullah menangis. Ureueng Islam teungku ureueng saling memahami kehidupan antar sesama. Nyoe mantong tatem pahami teungku kan? Kafé lam donya nyoe payah ya trét, jiseumiké lom. Uroe nyoe ureueng Islam geutanyoe, di mana-mana takalon ureueng Islam dilecehkan. Pat nanggroe Islam uroe nyoe nyang na beuhe? Turki tok saboh. Pakon Turki beuhe? Di saat Mustafa Kemal jameun direuloh Islam Turki dijadikan liberal, Mustafa Kemal tertutup hatinya untuk menutup balai pengajian. Nyang geukheun keulompok sufi. Bak gampông jih na ureueng peubuet Quran aneuk miet, ureueng peurunoe akidah, geupeurunoe saling berbagi. Tuwoe, rumoh sikula Islam ka abéh itôb. Balai pengajian nyan surau-surau trah rumoh ureueng malém. Ikira nyan ureueng gampông hana muphom cam, tuwoe diitôb. Nyoe keunoe wa makaru makarallah. Reuncana ineuk reuloh agama Allah, Allah Taala nyang tukang jaga agama. Bèk susah, kan? Teukeudi han tatem beujuang geutanyoe, Islam nyoe lagèe sot. Tapi tanyoe payah tatanggong jaweueb. Pakon tatanggong jaweueb? Peurintah Allah, pahami Islam dengan sempurna. Pajan sempurna Islam geutanyoe? Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan bersekutu dengan syaitan. Meunyoe tanyoe mantong tapatéh keujahatan Iblih, sampai ngon beurangkajan nunggu, sampai ngon punah di dalam dunia nyoe, tanyoe han tapeubuet Islam. Kunci sempurna Islam, putuskan hubungan dengan syaitan. Bagaimana caranya? Tinggalkan rasa cinta terhadap dunia yang berlebihan. Pakon meunan? Neupeugah lé hukama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencari dunia, mencintai dunia sepenuh hati akan dapat mendatangkan dosa yang tak terduga. Dasar kejahatan karena ambisi ingin memiliki dunia. Nyan bèk peugah kon. Roh tapeungeut gob karena hawa teukeupèng bacut treuk. Roh tacok ata gob ngat bagah lheueh rumoh biôk treuk. Nyoe memang lagèe nyoe dan nyan buet Iblih. Meunyoe peureulèe geutanyoe beuaman, koh hubungan nyan. Kita diciptakan untuk akhirat, dunia diberikan kepada geutanyoe. Jadikan dunia nyoe sebagai modal geutanyoe tawoe u akhirat. Kiban cara tacok dunia? Dengan aturan Allah, dengan aturan agama. Maka, jangan jadikan Islam sebagai simbol sahaja, tetapi jadikanlah Islam sebagai solusi dalam kehidupan. Insya Allah geutanyoe akan bahagia dunia dan akhirat. Nyoe peue hana soe huköm céléng gob? Peue hana jadi? Nyoe hana soe jak, hana soe ju. Yakin peue hana soe ju. Soe ka galak that ju, ka pura-pura tuwoe, ka jak woe-woe. Keu rumoh mualaf jih, ho ka panitia jih jak dah. Nyoe malam nyoe bèk na kungieng ôn 2000 malèe aku. Beuleu, beuseb. Hana soe jak, hana payah mita biya. Ka bèrèh na lôn tanggong jaweueb. Jeuet hana peue tameureubôk siat treuk. Rumoh mualaf nyan beuleu. Bèk sampai iwoe bak sot teungku malèe geutanyoe. Nyoe dup ramé geutanyoe. Masak dua droe mualaf han tatanggong jaweueb. Pat yum Islam nyang na bak geutanyoe? Pat peujuangan geutanyoe untuk Islam? Paling tidak cuman etno lah. Ataupun tajok ilèe ubé-bé na, masalah han sép eunteuk that treuk tamusyawarah. Lôn yakin, ureueng meulasah blang han geupeurhot su lôn malam nyoe. Meunyoe rhot su keu malam nyoe, dan sép malam nyoe tanyoe tamusyawarah beuh. Nyoe bèk na pakat-pakat lé lôn jak meulasah blang. Pakon? Idroe kubeu-o ku lawét nyoe ramé ngon, meunyoe lheueh kumeungon meutamah susah. Watèe kucurahkan pikeran hana soe teurimong, nyan adak hana ngon ku hana peue. Meutamah sakét. Ha, buka ci jak aju. Meunyoe teukeudi hana rhoh neupeuteubiet péng jipoh hana peue-peue. Meunyoe neuwoe neujak cok di acara eunteuk lôn preh, nyang bèk neupeungeut. Hana peugah biar kuat cok lé beuh, kemudian kunci pintu-pintu, dikeue moh na éh. Preh droe inoe sampai singoh beungoh sapu atan. Bèk meunan. Ka, tawoe bak thon. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe syedara meutuwah, tanyoe tapeugét Maulid Nabi. Kita tidak ingin membicarakan, nyoe kan pembicaraan di luar kelahiran Rasulullah kon. Nyan biar ka neupeugah ka kon lé Maulid Nabi ya kon. Ha, tapeugét Maulid, taulang lom bak thon. Untuk taci ingat-ingat kembali apa saja yang terlahirkan dengan datangnya Rasulullah. Agama Islam adalah agama yang penuh dengan rahmatan lil alamin. Agama Islam adalah agama yang menjaminkan keamanan bagi siapa saja. Jangankan tanyoe ureuëng Islam, ureuëng kafé teungku nyang hana dimeuiman, aman jih tinggai dalam nanggroe Islam. Geubri jaminan teungku deungon na aturan. Nyang geuyue peugét prang ngon kafé harbi. Teucontoh lagée ngon Amerika. Dalam kitab fiqah, bak masalah jihad, geutanyoe geusunatkan ureuëng Islam, sithon sigoe, geuyue jak geureutak kafé. Han ijak u gampông tanyoe, geuyue jak geutanyoe geuyue jak geureutak. Bék imayang-ayang deungon Islam. Tapi dudoe lahé aturan, meulanggar HAM. Dudoe meulanggar deungon teroris, undang-undang terorisme. Hai ma, nyan ata awaknyan peugét, meunyoe tanyoe ureuëng Islam taamalkan lagée geupeugah dalam Islam, maka Islam tetap di ateueh posisi nomor wahid. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Tidak ada yang berani menghancurkan Islam. Apalagi dia lecehkan. Ada nyang berusaha ditanyong ureuëng India dipicrok ngon parang lé awak Hindu. Weueh teuh. Tapi sapeue nyan tapeubuet? Paléng-paléng tanyoe tademo. Paléng-paléng tanyoe ék nan na keukuatan. Óh lheueh nyan tadeungoe Cina diilanya ureuëng Islam, diungiut. Tapi tanyoe han tajeuet lawan. Pakon? Kon hana soe peugah apé lé ndreuk. Kok paneuk-paneuk anti nyoe teuh. Mai droe Nabi ya teupeu apé neupakai, apé Cina peugah ti. Tapi lheueh kubloe, kuseumeubeuet, kupeugah han kubi bloe lé. Nyang kujaga apé nyoe kok göt, kok treb kujaga. Ho nyang kujak göt kujaga jih meunyan ngon bilong. Keumudoa bék héng-héng. Jadikan media sebagai solusi membantu agama Allah. Cara tapike. Dan dubnoe ka brok akai kafé malam nyoe lôn peugah lom. Ramé teungku ureuëng Bireuen nyang na dalam media lôn. Teutapi lôn buka media nyan watée uroe. Hana lôn teumé teungku tieb uroe. Dari seukian ribée peungikot bak meungon-meungon, gohlom lôn kalon teungku. Ureuëng geutanyoe geupeugét status geuancam nanggroe Perancis ataupun geumeudoa lagée nyang na dalam doa ureuëng-ureuëng awai. Kiban doa, "Ya Allah, hancurkan kafir itu sehancur-hancurnya sebelum mereka menghancurkan agamamu. Ya Allah, binasakan akal pikirannya, jangan sampai mereka menghina nabimu dan agamamu." Hana status nyoe, meutingat teutan, bagot sibuk ngon mita cit. Ada that masalah. Hana urusan. Nyan meunyo bak awak nyang lalée ngon game, meuteupeue tan Perancis teungoh buka prang ngon ureuëng Islam, ubena ureuëng Islam uroe nyoe teungoh geupakat mita cara untuk geulawan kafé. Di awak nyang na HP chip di dalam, nyan hana bak game. Tanyong ka peugah status saboh, kajak ho rot keu keudeh. Saboh B teutinggai. Ha, nanti orang bak saboh B tu. Ha, gadoh-gadoh B nyan bangai bak-bak thon. Ka ci piôh siat, ék rugoe keuh. Putra na laba geutanyoe tapeulaba gob. I gob lé ipeugét ata nyan hai tem rugoe. Itueng laba berlipat ganda. Ibuka aplikasi dan aplikasi itu untuk menghancurkan Islam. Uroe nyoe aneuk-aneuk dara Islam meu'en TikTok luwat teungoh. Man peue huköm nyan bèk na tanyong bak lôn. Meunyo kujaweueb kok brat that eunteuk neupeugah lôn radikal that. Neungon peurasaan droeneuh, meunoe mantong. Teukeudi teungoh neumeu'en TikTok, trok Rasulullah geutanyong peue ka peugöt, ho kajak. Meunyo kon api-api taböh lam gun. Bèk lé tapeuseudeh Nabi hanjeuet. Tapike lé geutanyoe Nabi nyoe hana sayang keu geutanyoe. 1400 thon nyang ka u likot Nabi geuklik. Watèe geuingat keu geutanyoe, meutamah raya geumoe Rasulullah. Watée geukalon malam Isra Mi'raj ubena hu nuraka. Nang keu jeuet Nabi geumeuseutia deungon geutanyoe, han geujak saho sampai trok uroe kiamat. Geupeutheun malée di hadapan Allah watée berhadapan deungon umat nyang berbuat salah di hadapan Allah. Geutanyoe watée puwoe desya teungoh uroe kiamat, ban saboh rumoh teuh ngon muka itam tajak dong inan dikeue mahkamah. Allah Taala geutanyong, "Pane ureuëng droe keuh?" "Ureuëng Bireuen, ya Allah." "Umat pane droe keuh?" "Umat Muhammad." Rasulullah brok rhot ie mata. Pakon? Allah neuteumayang. Bu geutanyong, "Muhammad, kenapa mereka bisa begini, wahai Muhammad? Adakah engkau tidak berwasiat kepada mereka di saat engkau telah tiada?" Nabi geupeugah that-that, "Ya Allah, demi Allah aku telah berwasiat. Keu aneuëk droe lôn hana lôn rumpok wasiet, ya Allah, tapi lôn peusaban. As-salah. Jangan tinggalkan salat," neupeugah lé Rasulullah. "An-nisa, hai ureuëng inong meutuwah umat lôn, kajaga aurat, karena Islam nyoe seubahagian bak awak droe keuh. Wahai pemuda, jagalah ilmu." Tanyoe nyang muda-muda geuyue jak mita ileumé agama karena kita bisa musafir. Ureuëng inong-inong geuyue peulajari ileumé agama untuk rumoh tangga. Teutapi geutanyoe sibok ngon tamita beulanja, uroe malam tamita péng, aneuëk tayue jaga bak gob. Tamita péng uroe malam darah-darah teuro bak tapeulahé jih. Watée rayeuk teungku tayue jaga aneuëk bak ureuëng inong nyang buka aurat. Tatitép aneuëk bak ureuëng jaga, na pembantu, meuseumayang that. Nyang tamita péng uroe malam taneuk keubah keu jih keupeue teungku? Watée manyak tajaga meujamok bak ikab, watée ka raya ban saboh tarhom lam nuraka. Ureuëng syiek modern peue geutanyoe nyoe teungku? Nyoe neuci timang-timang, meunyo salah peurtanyaan lôn, lôn lakée meu'ah. Tanyoe ma, tanyoe ayah, tidak ingin aneuëk nyoe menderita. Watée manyak tajaga bék rhot lam mot. Oh, watée manyak tajaga bék rhot lam apui. Tawa ngon apui. Tajak pinah, tapeulon apui. Ubat jamok, taböh. Peuntieng rukok, tanyoe agam nyang piep rukok, bék tutong aneuëk, taböh. Siat até ajeungeuk, tapi óh watée aneuëk nyoe ka balek ka rayeuk, hai ma meutuwah, ka icok lé ureuëng kafé. Artinya, tertanam dalam jiwa aneuëk geutanyoe, kon pikeran geutanyoe óh watée reuncana tameunikah jameun ngon yah hai, ataupun yah meunikah deungon ma. Wahai para pemuda, wahai gadis remaja, coba pejamkan matamu. Lihat siapa bundamu, lihat siapa ayahmu. Bagaimana pekerjaannya, apa yang ada dalam hatinya untuk membahagiakan dirimu. Pakon geutanyoe tapeukeucewa ma ngon yah? Adakah geutanyoe hana sadar? Allah neupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, keluargamu daripada api neraka. Wahai para pemimpin, jaga rakyatmu bék rhot lam nuraka. Lagée nyan peurintah Allah. Geutanyoe kon mita-mita masalah lam donya nyoe. Tamudeb lam donya nyoe cuma siat. Geutanyoe nyang keubeue buet akan tabeurangkat tawoe bak Allah Taala. Maka oleh karenanya, sadarilah, Nabi geupeugah, "Sayang nyang lôn sayang." Meunyoe ka sayang keu lôn, ka sayang nyang lôn sayang. Beuleubeh sayang keu lôn ngon keu aneuëk keuh. Beuleubeh sayang keu lôn ngon keu ma. Artinya, di saat berhadapan, adakah kita telah berbuat? Geutanyoe na peureulée pribadi, agama juga cukup peureulée nyang tadahulukan. Meunyoe tapeugah, "Lôn uroe nyoe kuseumiké keudroe ku ilée, singoh kupiké keu agama lôn." Na seubahagian ulama geupeugah, meunyoe nyan tutoe tamarit, maka geutanyoe geuanggab dosa besar. Bahkan na ulama nyang sangat-sangat anti dengan perkataannya, geupeugah murtad. Bahaya. Lôn hana kurumpok piké keu agama, teungoh kupeuleueh rumoh droe ku ilée. Mé ka lheueh rumoh teungoh kupiké lom keu meulasah. Mé ka lheueh rumoh teungoh kupiké lom keu seumeujid. Ha, Nabi kon nyoe geupeugah. Jaga narit, kalau tidak sanggup berbuat, diam. Bahaya tutoe droeneuh. Ideungoe lé kafé meutamah beuhôi. Berarti meurumpok pengkhianat sidroe treuk. Ureuëng kriet berbahaya dalam Islam. Nyang keujeuet Allah Taala geuancam hana tamong syeuruga ureuëng kriet. Kriet keu peue? Kriet keu agama. Kiban kriet keu agama? Geutanyoe han tatem bi solusi untuk seulamat agama. Idang taseulamat agama, pat-pat nyang tangieng na keuseulamatan. Nyan keunan teungku geuyue peuhabéh pikeran. Geutanyoe leubeh sayang keu ma, ma tanyoe geumeulakée. Dan ureuëng laén juga meulakée. Soe tadahulukan? Meunyoe Nabi meulakée, ma tanyoe geumeulakée. Nyan keuh soe tajok? Allah Taala punya nilai. Meunyoe tajok keu ma teuh, karena geuyue jok lé Nabi, seulamat teuh. Nyang keujeuet payah tabeuet, meuhana tadong. Mak tanyoe peureulée, udah hana le that geupeureulée lé ma teuh. Mak tanyoe nan teupeue geupeureulée, hana geupeureulée rumoh beutôn. Seuréng takalon ureuëng tuha-tuha han geuduek bak rumoh aneuëk nyang kaya-kaya. Pakon? Hai geupike weueh até. Le that peuraturan. Sabab mak tanyoe watée geupeurayeuk tanyoe jameun hana geupeugét peuraturan. Lé ma tanyoe watée ka rayeuk tanyoe, tayak cok tapuwoe ma teuh u kota, macam tanyoe tapeugét peuraturan keu ma teuh. Ka hanjeuet meunoe, ka hanjeuet meudih, ka meuteu'oh sok beureuséh, ka luwat keu ma. Barô jih ma geutanyoe kiban lé keu geutanyoe, lang-lang ulée geutatoh ié. Hék geugeuwoe keurija, lé geutanyoe tamoe bibit raya beugeujok ata geutanyoe. Hana peureunah tanyoe tajok solusi. Óh lheueh nyan até tapeugah masalah nyoe meumasalah cit lom. Nabi geuwasiet bak ureuëng inong nyang ka na lakoe, ka jaga lakoe kah hai ureuëng inong, bék sampoe lakoe kah durhaka ngon mai. Hai ureuëng agam, neujaga peurasaan ureuëng inong neuh, bék sampoe ureuëng inong droeneuh teumeureuka ngon droeneuh, dan gobnyan geupeuweueh até ma. Tanyoe ureuëng inong beujeuet keu solusi lakoe geutanyoe bék durhaka. Meunyoe lakoe tanyoe durhaka ngon ma, keberkatan itu hilang, maka kebahagiaan akan sirna. Tapi ata nyan teujadi dalam masyarakat. Neuci bayang jipo meudoa. Lakoe droeneuh aneuëk gob, lagée droeneuh uroe nyoe peurumoh lakoe droeneuh aneuëk gob. Dari manyak geupeulihara lé ma geuh. Meunyoe teukeudi lakoe geutanyoe ureuëng iruet-ruet lé peunyakét, entah padum boh kuburan geujak peuglah kaôi ngat seulamat. Watée ka rayeuk, ka jeuet keu lakoe droeneuh. Ma geuh puwah até geujok. Ban saboh geujok aneuëk geuh keu droeneuh. Artinya, geubi keuhidupan droeneuh nyang atô, gobnyan geugeusok dada. Dubna abéh biaya geuh yah geuh barô jih. Bak geumé u rumoh sakét, bak geupeuudeb, bak geuuseuha beupuléh bak sakét, bak geupeubahagia, geupeusikula, ngat na gaji, bék meudeurita udeb, geujak jok bak peundidikan, ngat na keuhormatan, bék hina dalam dunia. Geupeuhina droe geuh lé yah geuh. Deumi lakoe droeneuh, calon lakoe droeneuh, lakoe neuh uroe nyoe ngat bahagia, ngat teungoh geuteungoh peubahagia droeneuh. Óh watée lakoe droeneuh ka na keurija, tiba-tiba meureumpok ngon droeneuh. Meusaboh sak breueh gohlom geulumpok bloe keu ma keu yah geuh, ka jeuet keu lakoe droeneuh. Gohlom sempat berbalas budi kepada orang tuanya. Tiba-tiba geutanyoe ka tajak peutô, hanjeuet saweue ma, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Man kiban Nabiya, meunyoe teukeudi peurumoh lôn lagée nyan akai lawét nyoe lagée nyan, peue kutaleuek siribée teungoh keudeh? Bék. Pakon? Nyan keukurangan tanyoe lakoe hana tabina peurumoh. Hana tapeubeuet. Tanyoe udeb lam donya nyoe saling melengkapi. Tapi tameungertilah. Meunan sidroe neubang, peurumoh droe aneuëk gob. Kadang-kadang kiban lé gobnyan barô jih. Kadang si aneuëk kaôi, beuna aneuëk inong. Dudoe glah kaôi ngon geutanyoe. Óh watée ka sakét ma geuh, ka hanjeuet saweue, ka pulan ka pulen. Bah keudeh ureuëng inong geutanyoe geubeurbakti siat keu ma geuh. Maka meunyoe udeb nyoe han tamudeb lagée aturan gaséh sayang, maka semuanya akan menghilang. Allah Taala sayang that keu ureuëng inong. Na meuhai droeneuh mak? Brat. Dubna meuhai. Salah satu daripada nama Allah ada pada dirimu, yaitu Rahim. Teumpat kamoe éh, teumpat éh umat Nabi Muhammad, teumpat istirahat bak droeneuh geukeubah. Peurasaan ureuëng inong nyoe cukup kuat. Toh cuntoh, lagée takalon ureuëng inong nyang na aneuëk geuh yatim, dubna geupeutheun, dubna meudeurita, lheueh inong geukeubah aneuëk yatim lom lé lakoe. Tapi gobnyan hana keucewa. Ci bayang, sampoe uroe nyoe gobnyan geutem duek janda, tapi tanyoe ureuëng agam, meunyoe maté peurumoh, lusa singoh beungoh ka tamita ma muda. Nyoe ibu bapa. Hana seutia lakoe droeneuh. Neumeupaké ju, kemudian neumeuGui-gui ju. Aléh pih ureuëng tuha lawét nyoe kadit. Hana sidang-sidang. Bak droeneuh geupeuduek rahim. Hana rahim nyan bak ureuëng agam. Bak ureuëng agam kon rahim, almarhum na. Almarhum bak ureuëng agam. Ngon gaséh sayang nyoe, rahmat Allah Taala besar. Droeneuh siap neumudeb deungon ie mata. Menderita cukup menderita. Tetapi sayang kadang-kadang teungku ada suami yang mendurhakakan istrinya. Bék bagah-bagah that. Nabi kiban geupeurunoe geutanyoe. Maka di saat geutanyoe han tatem jadikan Islam sebagai solusi, taulang lom. Meunyoe tanyoe han tatem peugah Islam sebagai solusi kehidupan, artinya inan tamita jawaban, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah bahagia. Nyang na lé geutanyoe teungku seungsara tabi-tabi. Salah sagoe nyoe, salah sagoe jih. Maka nyoe bak malam nyoe, meunyoe tanyoe tapakat woe riwang bak aturan nyang geupeugah lé Rasulullah, bak aturan nyang ka lheueh geupeugah lé Allah, dalam Islam teungku na aturan. Artinya menyelamatkan kehidupan orang lain, biar kamu selamat. Allah Taala neukheun melalui Nabi Muhammad, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu tak akan disayangi Allah. Oleh nyan lom, nyang keudua, meunyoe tanyoe han tatem benci nyang tabenci keudroe teuh keupada syedara geutanyoe, geutanyoe hana rhoh dalam kawan ureuëng nyang cinta Nabi. Bunoe Nabi neupeugah, meunyoe tanyoe gohlom sanggob tabenci nyang geubenci lé Rasulullah, bék peugah-peugah droe ka sempurna iman, bék tajak peuduek harapan geutanyoe asoe syeuruga. Apa yang paling dibenci oleh Rasulullah? Kebodohan, kelalaian. Nabi geuutuskan lé Allah untuk geutanyoe beungoh manfaat udeb dalam dunia. Nabi sangat benci dengan kebodohan. Sehingga Nabi neupeugah, "Inni bu'istu mu'alliman," aku diutuskan untuk mengajar. Maka belajarlah selama aku masih ada. Lagée nyan neupeugah Nabi, uroe malam Nabi neuseumeubeuet. Meunyoe tanyoe cinta terhadap bodoh dengan Islam, aneuk tanyoe han sayang teuh, watée hana ituri agama, nyan iman geutanyoe teungoh dipertanyakan. Ilong lôn peugah sagai teungku. Lôn jaga ureuëng droen hai, meulôn beh neujaga lé ureuëng droen. Lagée malam nyoe lôn payah lôn lakée terima kasih keu ureuëng droen ka neubantu lôn, neupeuteubiet awak nyoe, nyan hana payah lôn jak droe lôn. Lôn harapan saboh sagai. Putra harapan, meunyoe geutanyong lé Allah Taala padum droe na aneuk yatim di Kabupaten Bireuen, nyoe teungoh lôn bileueng. Na ka jeuet adak sakét kujak. Sakét, uroe acara, uroe lôn jak. Malam acara, malam lôn jak. Teungoh malam, teungoh malam jak. Asai na awak nyoe. Selama lôn mampu, beuh, selama mampu. Cuman nyoe, ka lôn ci musyawarah-musyawarah ngon panitia, bukan saya mencari-cari alasan. Tetapi keadaan, tetapi nyang jumlah aneuk yatim rata gampông lôn tanyong, paleng kureueng lôn na jawaban watée geutanyong lé Allah, padum droe aneuk yatim nyang na dalam lingkaran udeb droe keuh? Ilôn lôn teungoh peugah teungku. Sekian droe, ya Allah. Padum droe fakir miskin teungoh lôn bileueng teungku. Cara lôn bileueng, lôn treun lam gampông, lôn jak ngieng kiban keuadaan. Óh lheueh nyan lôn pakat ureuëng, soe nyang tem untuk saling menolong, untuk saling menjaga. Meunyoe teukeudi trok kafé jak cok syedara geutanyoe murtad, nyang teumeunak tanyoe seb. Ka seb teungku ureuëng geuplueng dalam Islam karena miskin, karena kelaparan. Geutanyoe hana tarasakan ata nyan. Na tateupeue Nabi cukup beungéh keu geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang tanyoe rasakan. Dosa kita telah menumpuk, akhirnya Allah Taala menurunkan cobaan yang besar. Dah cobaan yang paling rayeuk. Uroe nyoe teungku cobaan paling rayeuk walaupun hana deuh corona. Pakon tapeugah corona, aneuk-aneuk miet uroe nyoe corona ipeugah. Hana kajak sikula, corona. Hana kajak beuet, corona. Pakon meunan cara seumayang, corona. Mama dahab kamoe tuka lagée nyoe. Karena sembahyang ala corona. Salahnya biar, hana, memang ata nyan na. Tanyoe hana geubi campak droe dalam peunyakét. Nyan tapulang bak medis, ipeungeut, na droe ngon Tuhan. Meunyoe ipeungeut, na droe ngon Tuhan. Tanyoe tapeucaya na Allah. Geutanyoe ureuëng meuiman, bék ilée corona nyang na dalam ileumé fisika, nyang na dalam ileumé nyang tabaca di tajak sikula. Malaikat nyang hana teu tapeucaya, meuburông geutanyoe tapatéh na. Burông ka hana lam ileumé fisika ka. Tapi dia tapatéh, geunteut, maop, dumpeue na dia. Peue nyang han tapatéh dia, asai tem peugah siap tapatéh. Adak ipeungeut, gohlom ipeungeut ka taeu, pakon ngon droe tatakana. Meudaleh gob jak peungeut geutanyoe. Padahai droe teungeut geutanyoe sepanjang masa. Uroe nyoe corona nyoe ka dijajah perasaan. Mandum ka meudaleh-daleh. I corona kadang-kadang teungoh idong-dong keurôi meudaleh jih. Nyoe cari meungamok corona nyoe. Bungéh. Hai hana sapeue-sapeue mandum meudaleh keu jih kan bungéh. Mana corona nyan? Ipeugah na. Man tapatéh, hai ka ipeugah na, na ju. Tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng gleh-gleh até pane na peungeut-peungeut gob. Agak ipeugah ju. Ilong meunan nunggu, lôn usahakan bék salah. Mamèh teukeudi ka ipeusalah, ka keuh. Teutapi cara tangani uroe nyoe nyang salah. Meunyoe memang nyoe bala, ubat Teungku kon masker. Meunyoe nyoe taun, nyoe bala, nyoe wabah, karena jih tergolong dalam wabah, karena jih tergolong dalam peunyakét hana deuh, iblis nyang haus darah, meunan geupeugah dalam kitab-kitab, maka obatnya bukan obat di rumoh sakét mantong. Ubat rumoh sakét jeuet, masker pakai, teukeudi hana masker, watèe tateubiet geuyue tueng seumayang. Teukeudi silap-silap teumeujan-jan, na masker bawaan, pat bulèe idông. Bulèe idông masker, guna keujeuet bèk neubot. Ladôm ureueng lewat geujaga, sehingga jeuet bulèe idông lagèe tarieng rusa. Lagèe beuralèe, teubiet lagèe tarieng, lagèe butran, lagèe gadeng gajah. Bèk meureuh trok tingkat nyan. Geuyue jaga kebersihan. Itanyoe dalam Islam, oh watèe ipeugah na dalam Islam, ipeugah lé medih-medih uroe nyoe tentang masalah cara menangani, ilôn ka lheueh ipeugah ka lheueh kubaca, idon sama ngon lôn tina tai beuet. Até tueng seumayang, kita nggak cuci tangan, kita berwudu. Ha? Tanyoe ureueng Islam, Nabi geupeusan bèk jaga wudu bèk gadôh-gadôh. Tueng seumayang, geuyue pasoe ié lam idông, óh lheueh nyan geuyue huem, óh lheueh nyan geuyue hie. Pakon? Corona itamong lam idông. Nyo kan? Hai meunan ipeugah. Man lôt, ho. Rot nyoe ipeugah virus nyan rot idông itamong. Bakteri nyan meusangkot bak bulèe idông. Pakon até ipeuleumah jih likét lagèe idông. Até gamba-gamba. Óh lheueh nyan geuyue rhah babah, geuyue kumur-kumur, geuyue grok-grok ié lam rukueng. Óh lheueh nyan geuyue rudah. Pakon? Corona menyerang manusia melalui dua jalur. Kalau tidak hidung, maka mulut. Punyueng hana payah. Pakon? Hana ipeugah corona itamong rot punyueng. Tapi Islam leubeh awai geuwanti-wanti. Punyueng-punyueng rhah, kadang na corona silap. Salah tamong. Ya, Bu. Aneuk-aneuk mata tu geuyue rhah beugleh. Nyan aturan nyang na dalam Islam. Maka geutanyoe ureueng ahli sunnah wal jamaah, cara menangani masalah tiga macam. Ada ilmu fiqah, ada ilmu tauhid, ada ilmu tasawuf. Ilmu fiqah, jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. Bèk ulok-ulok. Hana peue teuh peubeuhe droe ngon rimueng duek hana iteuti pawang, tinggai ôk teuh. Nyo. Bèk tapeutahom. Allah ka lheueh geupeugah, "Jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan. Wala tuhlik bi aidiyakum ila muhlikat. Wala tulqi aidiyakum ila muhlikat." Jangan kau campakkan dirimu dalam kebinasaan. Pajoh yang mematikan, haram hukumnya. Dosa. Ka lheueh tapakai masker, sakét cit. Corona nyan ka geupeuna lé Allah, makhluk sah-sah mantong. Tadong bak Allah Taala, meunyoe geuteukeudi lé Allah Taala sakét, sakét. Meunyoe geuteukeudi lé Allah Taala puléh, puléh. Ka lheueh tajak u rumoh sakét. Tapi sakét cit. Dong bak tasawuf. Tawakal, sabar. Aman geutanyoe ureueng meuiman. Nyang susah, kafé hana meupat dong. Nyang keujeuet kafé até na masalah, mereka bunuh diri. Mereka tak punya Tuhan. Geutanyoe le that harapan. Le that harapan mantong. Meunyoe bak geutanyoe ureueng Aceh leubeh harapan. Maté tanyoe ka teuntèe teuh bak adat, mantong tapeugöt pertimbangan. Bukti lam darurat militer ureueng nyang ka. Até iteken darurat lé Megawati, droe kon tangan singoh tinggai. Nyang keujeuet payah droe kon untuk peugah haba ngon ibu nyan susah bacut. Roh droe ku ureueng bak terminal, kuwoe jak pidato di Sawang, karena hana neubi woe lé Abu, lé Abati, lé Abati Abah Buloh, neuyue éh malam nyan inan, geupeugah keuadaan hana gèt bak jalan, poh 12 malam iteken. Singoh beungoh barô woe, ék moto BE, trok keunan bak terminal, ngon paih. Luka singkée ngon brôk teuôt. Euntak ngon uroe nyoe mantong na parot, até kungieng parot nyan tingat ku keu Ibu Mega. Sejarah udép. Nyang taneuk peugah gaya nyoe, tanyoe ureueng Aceh. Ipeugah Bung Man, nyoe bèk na salah-salah mata, bèk na bermasalah. Bék na ureuëng nyang teubiet di ateueh poh 9 malam, ulôn poh 12. Lheueh Maghrib, bék na ureuëng nyang teubiet. Pakon? Ini darurat militer. Nyang tanyoe ureuëng gampông kan? Hai tanyoe, teumasok tanyoe ureuëng meunasah blah. Engka taduek tapeugah-peugah, tadeungoe beurita bak TV, kai teken, ka, mangkiban, ta-eu ilée. Hai jimak ai peugah, ta-eu ilée. Malam singoh, ka jadeh darurat phon. Mantong geuteubiet ureuëng bak keudè kupi, puek ipeudu. Bit meuninggai. Tanyong kiban nyoe. Ureuëng Aceh nyoe. Bék ilée corona, tapi keadaan corona 14 uroe keunong baru maté peugah. Aneuk muda inoe keunong singoh maté. Kalau masalah bak geutanyoe, tanyoe ureuëng Aceh peumayang, dumpeue leubeh pungo-pungo jeuet ureuëng. Brat tanyoe nyoe. Nang ka jeuet bak geutanyoe ureuëng Aceh payah ilong. Nyan judul nyang hana meu'oh-meu'oh kan. Roh tapeugah ka manoe-manoe ilée-ilée. Ka sikat igoe-igoe ilée, sang bée nafah ka lagée bée nafah nagam tadeungoe hai. Tajai bahasa bak geutanyoe meunyoe untuk pulo gob. Babah tapi cukup brok. Jadi, 'oh maté lagée-lagée nyan keujadian, geukheun lé ureuëng, meunyoe pakriban, bék tajak keunan, tajak keudeh, nyang teubiet teutap. Ureuëng Aceh. Uroe nyan, ipeugah hanjeuet teubiet. Ha? Hanjeuet teubiet. Até ban-ban uroe nyan. Hana tateubiet keudeh, tateubiet keudeh. Nyang teubiet teutap. Ipeugah hanjeuet mé-mé binéh jih, mé binéh jih. Itanyong na masker, tuwoe keu kuba. Meunyoe ka brat masalah, na ureuëng nyang ulok, nyang ulok-ulok, pampers geulat. Kok gura-gura ureuëng tanyong. Keu sakét beu-o teuh. Até na ureuëng arah di beu-o teuh. Nyoe seubeutôi jih sikap lagée nyoe teungku hana göt. Maka taharab bak Allah, tameudoa bak Allah. Lagée neupeugah lé Saidina Ali, semoga malam hari ini kita mulai. Ma nuzilal bala illa bi zambin wala rufi'al bala illa bi taubatin. Saidina Ali neupeugah, hana treun bala kecuali deungon desya. Allah Taala meunyoe hana le desya tanyoe hana geubri cobaan lagée nyoe. Uroe nyoe ban saboh donya lagée nyoe keujadian. Jangankan geutanyoe seuramoe Meukah, Ka'bah teungku payah tôb. Nang ka jeuet bèk neupike pura-pura corona reman. Abrahah hai ilheueh Ka'bah, gajah iba, corona, thép mai, tutup pintu. Nang jalan neupeuheu droe. Bèk. Nyan ban cobaan Allah Taala geubri. Uroe nyoe reusah jiwa nyang taneuk peugah. Kiban cara ngat gadôh? Na cara. Kheun Saidina Ali, taubat. Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Han gadôh bala nyoe keucuali deungon tataubat. Maka keupada geutanyoe, geutanyoe babandum, deungon momen tapeugét Maulid Nabi, deungon tasantun aneuk yatim, deungon geutanyoe takhanduri Maulid Rasul. Ka lheueh neupeugah dalam kitab-kitab macam-macam nyang tapeugah jai that-that. Maka geutanyoe berharap, berdoa bak Allah, "Ya Allah, dengan berkat doa para yatim, dengan berkat syafaat Nabi Muhammad, dengan berkat kami membagi-bagikan makanan kepada fakir miskin, ini amanah-Mu dan Rasul-Mu, ya Allah, neupeujiôh kamoe daripada masalah apapun, neupeujiôh kamoe daripada segala wabah penyakit nyang uroe nyoe rab-rab han gadôh lé dalam pikeran geutanyoe, dalam nanggroe geutanyoe. Dan meutamah corona nyoe han gadôh, kareuna bak babah ka glak keu corona, até mantong diharab corona beupanyang. Pakon? Na BLT. Na ureuëng peugah, kiban corona nyan. Hai tapike lé. BLT kiban nyang keu nyan. Beres tanyoe. Keu corona bèk, keu susah bèk, laba beuna. Nyang keu nyan geutanyoe. Bulu bak nek deukot. Óh lheueh nyan na salah-salah muphom lom. Na ureuëng tuha-tuha lam gampông hana geubaca koran, saboh hana geujak lé ka lumpuh geuh. Haba jeuet geupeugah mata ka seupôt. Jak peutugaih, jak keuchik, jak teungku imum, lheueh teken ka beres, ya intat u rumoh, ya jok seudeukah BLT. Deungon lé ureuëng tuha, nyoe peue péng nyan? Péng corona, Mi. Putra, péng corona. Ya Allah, beupanyang umu corona nyan. Geupike gak nyang corona ureuëng. Beumudah raseuki, ya Allah, ngon apui bi keu lôn. Jantongan awak jok. Nyan aléh gara-gara pakat seumeungeut phon kon. Sehingga masalah bak ureuëng teurimong. Bèk meunan, Bu. Nyoe lakée meu'ah kon kugeunyi kupeugah. Masalah tamita keudroe teuh. Na treb mantong corona ilée biak, meunyoe nyang balong hana that treb. Selama mantong na BLT, maka corona selalu ada. Kalau BLT sudah hilang, maka corona juga akan pulang. Nyan nyang ka kujaweueb, nyang salah kulakée meu'ah. Laén pih hana kutu'oh jaweueb. Geutanyong ata tathot lé ureuëng. Lé awak nyang tapreh jaweueb pih hai peugah-peugah. Maka dalam hal nyoe mak meutuwah, geutanyoe bék lé saling menyakiti, bék lé saling menyalahkan. Deungon tapeugét maulid, beujeuet keu persaudaraan. Terkumpul geutanyoe malam nyoe na persahabatan, na silaturahmi, na tarumpok meuseudeukah karena na buleuen maulid. Tarumpok peugah baju-baju sapeue. Maka pesan lôn nyang terakhir, kalau kita ingin selamat, selamatkan Islam. Bagaimana caranya? Carilah ilmu agama yang tepat sasaran. Ileumé di agama, ileumé agama beuna. Beumuphom, aneuëk beuna ileumé, tanyoe beuna ileumé. Masalah ileumé dunia, geukheun lé ureuëng tuha, ileumé dunia tamita, ileumé akhirat tatuntut. Dunia tamita, akhirat tatuntut. Bék salah muphom. Nyan bahasa aman-aman mantong. Tamuphom mantong bak aman. Dunia tamita. Artinya, biasa. Artinya lah tamita, tamita han tamita, dunia. Dunia tageubri lé Allah. Ileumé dunia tamita, tausaha, étna. Sedangkan ileumé akhirat, bahasa untuk ileumé akhirat, dunia tamita, akhirat tatuntut. Kiban muphom, dunia asai na tajak, na taikhtiar, na tausaha, ka selesai tugaih. Sedangkan akhirat, tuntut. Peue makna tuntut? Hana piôh meunyoe hana meurumpok. Nyan haba ureuëng awai. Lôn terjemah, kadang na nyang hana muphom. Bék salah-salah muphom. Nyoe uroe nyoe teungku kon tapeuleceh, kon tapeuéléh. Tetapi uroe nyoe geutanyoe, uroe nyoe kita satukan kekuatan. Droe nyang jak sikula, bék neupeuhina, bék neupeusalah kamoe jak beuet. Dan tanyoe nyang na lam dayah, jangan anggap sebelah mata orang yang cari ilmu bak fakultas. Nyoe uroe nyoe sama-sama tamita. Nyang jak-jak sikula cit meurunoe beubeutôi adoe demi agama. Meurunoe ileumé beujeulaih, beujeuet gata watée ka tamat, na ngon geutanyoe nyang woe dayah, sepakat. Putra sepakat, meunyoe gata tameurunoe ileumé peundidikan, gata tameurunoe ileumé peurtanian, ajari masyarakat, treun dalam gampông, bék jak cok upah, peurunoe ureuëng ngat udeb ekonomi. Bék gadôh geutanyoe tameudawa bak ata hana peureulée. Hana seuleusai-seuleusai ngku. Kaphé beuhôi aju-aju, leubeh-leubeh na musoh di dalam. Tanyoe prang sabe keudroe-droe. Mupeue cap tan, darah ka rôh, nyawöng ka gadôh. Seuleusai that, itanyoe icacah lé kaphé lagée ipoh manok maté. Ka seb. Nyang jak sikula jak aju, nyang bék bangai. Nyang bék sikula tan beuet hai. Meunyoe keu ureuëng tuha bismillah tan ikah Pancasila hai. Hana jeuet tapuwoe. Lagée guda Batak inoe meuwi lam gampông. Lé pakon na bahasa guda Batak nyoe lakée meu'ah, hadôk pih hana kutu'oh. Hana kutu'oh sampai rot di bahasa nyang keu ureuëng Batak tan beuet tan sikula guda Batak keu lé ureuëng tuha. Lagée guda Batak ka peugah droe. Nyang na kudeungoe droe ku dindin Batak. Kiban dindin Batak, dindin kuréng nyan. Ha, dindin nyang po-po nyan, nyan jameun geukheun dindin Batak. Pakon geukheun Batak nyan hana teupat payah tapeugah bak ureuëng tanyong. Payah tatanyong bak ureuëng nyang peugah phon. Bék lé tameudawa. Keulebihan na bacut-bacut sapo, perbedaan nyoe selalu ada. Nyang peugét perbedaan pih droe teuk. Kan tanyoe ureuëng gampông tukang piléh keuchik, tanyoe tukang piléh teungku imum, tanyoe tukang piléh tuha peuet. Lheueh tameudawa, lheueh tapiléh, tameudawa, bak tapiléh ka tameudawa, watée ka lheueh teupiléh, meudawa lom pajan gak gampông. Na tipék bak teumpat tamong, bak perbatasan, Gampông Dawa. Beuna judul. Peugét meulasah ubé raya, duek rapat raya panyang, seuleusai rapat ngon teumeunak. Kiban umat Nabi Muhammad lagée nyoe. Nyan gara-gara tanyoe hana jak beuet deuh laju. Nyang tukang meudawa nyan soe, awak soe simantong. Aneuk yatim putôh beuet, aneuk yatim putôh sikula, taturi. Ataupun na kon yatim putôh sikula. Hi yatim, ma ina, ayah ina, u dayah hana geujok. Nyan abu-abu yatim piatu. Yatim tan ileumé. Bék lé tameudawa. Nyang ciptakan ata nyan tanyoe, nyang keuinan gét nanggroe ku. Jeuet nanggroe karena beda-beda. Nyoe lagée nyoe ku. Nyoe beusoe mandum, tapi nan beda. Nyan tiang, Nyoe geukheun tui, inoe na leue. Bahan sama, lagée tanyoe peugét rumoh, na nan tameh, lam tameh nyan na buto, na busoe, na sumen, nyan balok, nyan busoe, sumen, anoe, na dumpeue. Nama sagai berbeda? Kan meunan, Teungku. Meunyoe teukeudi tasaban mandum, tameh mandum-mandum. Mandum jeuet keu keuchik, kapak gampông. Hana soe teuken surat. Mandum tuha peuet. Hana meujan jeuet nanggroe. Dan mandum peutimang bong, lôn tuha peuet, sehingga hana payah gotong royong. Nyang peutreun tuha peuet nyan, tuha peuet hana jeuet kubuang. Ajok-jok gaji buta muphom cap that. Meunyoe buet ipeubangai-bangai droe, meucéh geuhnyan minah geuhnyan taduek droe teuh. Tantong teuh geuhnyan leubeh bangai geutanyoe na lom. Idroe kubagah that kujok keusimpulan meunyoe nyan masalah. Bék lé dawa, ci bina baju-baju sapat. Bék lé tameudawa. Awak nyang jak-jak sikula beucarông beuna adab gata adoe na ma ngon yah teutamong nuraka singoh. Hana tanyoe keupingin lôb lam nuraka pri. Nuraka siat takana. Tanyoe tucoe Nabi Adam teumpat tanyoe lam syeuruga. Tinggai inoe siat taneuk woe keudeh. Bék sampai hana sapeue na. Nyang ka jeuet geukeubah inoe siat lé Allah Taala. Tanyoe kon tucoe Iblih. Bék salah muphom. Nyoe tanyoe beureumasalah rata sagoe, salah droe teuh. Tapi geuyue peugah bak Allah, Allah Taala galak gata talapor, dudoe geupinah. Meu'en meuubah takeudi, bala geujok lé Allah, takeudi Allah, meudoa takeudi Allah Taala cit. Muphom takdir ngon takdir hana peue-peue ata droe geuh lé Allah. La tusallit alaina bidzunubina, ya Allah, bék dikuasai udeb kamoe, bék neupeusalah kamoe, bék neupeuhanco kamoe, ya Allah. Bék sampai kamoe nyoe dikuasai dengan sabab salah kamoe. La tusallit alaina bidzunubina. Jangan Engkau hancurkan hidup kami, bék neupeubrat kamoe, ya Allah, dengan sabab dosa. Kiban cara brat? Kamoe nyoe dipimpin lé man la yakhafuka. Bék dipimpin kamoe, ya Allah, lé ureuëng nyang hana yo keu Droeneuh. Wa la yarhamna, dan hana sayang keu kamoe. Nyan hanco udeb nyoe. Keu Allah Taala tan yo mencuri dan keu geutanyoe tan disayang. Nyan udeb, Teungku, lagée tanyoe eungkôt taneuk tamong lam gubée. Ka lheueh tatamong lam gubée, bak babah gubée na iduek bieng, nyoe bahaya. Menderita. Lagée taudeb lam open. Geuyue teupeugah bak Allah, geuyue tobat. Insya Allah, Allah Taala akan geupeutobat geutanyoe. Bék tuwoe-tuwoe tameuseulaweuet. Beujeuet keu buet udeb nyoe siat. Orang beriman, orang yang bisa mengubah kehidupan yang sementara menjadi kesenangan yang selama-lamanya dengan aturan iman dan Islam. Semoga geutanyoe mampu untuk ke depan, aneuk-aneuk yatim nyoe, Teungku, beuaman. Lôn kalon na nyang ka rayeuk-rayeuk, meunyoe hana meupat beuet, neupuwoe keudeh u Jeunieb. Tatanggong jaweueb saban-saban. Yang penting, aneuk nyoe beuna pendidikan. Sudah cukup kehancuran yang ada. Sabab reuloh awak nyoe, reuloh agama. Watée reuloh agama, uroe kiamat meudaleh tanyoe. Sabab tanyoe tameudeb lam kawan awaknyan. Meunan cit ureuëng gasien, maka saling membela. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh mantong bék tapakat ureuëng laén, tameutem-tem, Teungku, tapeugét Baitul Mal pribadi, Baitul Mal Asyi ju, Baitul Mal Al-Asyi, takelola keudroe, bék jok bak Baitul Mal. Nyang Baitul Mal nyan payah tôb. Meunyoe udeb Baitul Mal masyarakat, payah tôb Baitul Mal nyan. Bék lé-lé. Sibuleuen tamita péng, 10.000 kubah. Bak soe jok? Bak geuchik. Ataupun bak bendahara gampông. Ci kumpul lé untuk buleuen phon. Meunyoe seluruh Aceh tatem nyoe. Ilôn peungalaman nyoe ka lôn peubuet, kon lôn peugah haba bangai. Lôn santôn aneuk yatim saboh, lhée boh keucamatan. 1.200 droe aneuk yatim lôn peudeuh. Meusaboh proposal hana lôn yue teuken. Breueh ngon péng lôn lakée bak masyarakat. Treun lam gampông. Tidak mengandalkan uang yang ada. Taneuk nyang dubna seutia droe keudroe geutanyoe ngon agama. Lôn dong lôn keu ketua, jalan lôn. Sie 1 kilo, seutrop dua boh, breueh 10 kilo. Agar-agar, tupung agar-agar dua boh, kamoe jok aneuk kurma bacut untuk modal dibuka puasa aneuk yatim. Padub abéh péng? Meunyoe kira-kira tapeugah ubit, daerah 400.000 sidroe aneuk yatim. Man berarti meunyoe 1.000 ngon rab 500 juta péng. Bak soe lôn jok péng? Bak ureuëng Jeunieb Raya. Kamoe peusapat péng dari Pandrah sampai trok u Palimbang. Ubé-bé geubi lé ureuëng. Nah. 3 minggu kamoe peusapat, selesai. Han sép bacut sapat, barô lôn telepon ureuëng, aléh pih na ureuëng jok. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh nyoe, masyarakat duek Aceh, nyang ka rayeuk-rayeuk teumantong. Meunyoe jumlah penduduk 5 juta leubeh, nyang rayeuk-rayeuk Teungku, nyang wajéb memilih. Watée tangieng bak pemilu, hampir 5 jutaan. Meunyoe uroe nyoe 5 juta ureuëng Aceh inong agam. Nyang mantong waras, nyang sadar. Taji peusapat péng 10 ribée sapo nyoe kupeugah ilée. Paleng kureueng ka na lam pikeran droeneuh. Nyoe pasti nyoe, tapi kareuna kriet nyan inong kon. Right, 10 ribée teuka. 10 ribée hana yum ku. Sidroe watée hana yum. Meunyoe ramé ngon péng 10 ribée, 64 boh ka rumoh. Nyang geupakat-pakat sabe keudroe-droe meuripée-ripée, nyang geutangani lé bemu. Péng 10 ribée, 5 ribée. 2 ribée ureuëng jok, duek geujok. Nyang peunteng geutem jok. Ét ka geujok ilée. Meunoe cara geupeugét agama lé Rasulullah ngon sosial. Islam ada karena sosialnya. Islam kuat karena sosialnya. 10 ribée ya Teungku. Ilôn watée lôn mita péng jih nyan geukheun lé ayah teuh bak lôn. Peue tahe that? Hana péng lé ayah. Kiban cara tajok? Nyan watée lôn santôn phon ka susah lôn. Pengumuman ka lôn peugét, aneuk yatim ka lôn teubiet, péng han sép. Kheun ayah, padum droe ureuëng jih nyan? 18 ribée ayah nyang wajéb memilih. Nyang keu nyan ureuëng nyang wajéb memilih padum droe? 18 ribée. 10 ribée sapo, ayah hana péng bak ureuëng. Geuniet 5 ribée keu mak, 5 ribée keu ayah. Ék meuhai péng 10 ribée. Geuniet keu ma keu 5 ribée, geuniet keu ayah keu 5 ribée. 10 ribée takali ngon 18 ribée, padum péng? Lôn jaweueb, 180 juta ayah. Padum peureulée péng? Até phon peureulée péng 150 juta. Leubeh péng 30 juta ayah, hana péng peue. Cit lakée lé. Kadang geubi, kadang han. Nyang geubi cok aju, kadang sileubeh geujok. Nyan inan Teungku icamci-camci lé ulée lôn. I ayah geuyue kali ureuëng jih nyan, droe kupeuék bacut-bacut droe ku. Hai sabab rumoh kana. Ka tajak sikula tameubaca ka jeuet, matematik ka jeuet, ka tapeugah sama deungon keudroe tajok, jak, péng nyang tan. Takali ju ilée ngon na seumangat, ka tameulumpo-lumpo ilée. Ka hana gét akai uroe nyoe maté droe singoh gét aneuk neuh. Ka meunan taniet, hai maté lôn lôn, mandum meuninggai. 10 ribée takali 5 juta droe, 5 miliar péng. Sibuleuen 5 miliar, tacok péng nyang 5 miliar, tabloe seng, tabloe tiplek, tabloe labang, tajok bak utôh, teusuet sayeuep, meuninggai utôh, gohlom habéh geukoh tiplek. Kon? Rumoh tiplek tapeugét. Kon tajak jok seunangan, ngat na pat geumeurului, bék ipot lé angén, bék geuduek lam ujeuen. Tabloe labang, tabloe palée, tabloe geugajoe, tajok bak utôh. Tacok péng 5 miliar, tatanyong bak utôh padum yum, nyang leubeh bak péng utôh, ongkoh geuh nyan, tabloe tiplek. Duroh igoe geu utôh kon habéh mata geugajoe, gohlom habéh geuplah. Han sép utôh Teungku, leubeh tiplek. 10 ribée padahai. Dinas sosial, nyang ka ikeureuja geutanyoe. Nyang ka tukan-tukan ju geutanyoe. Lakée meu'ah Pak Dinas, kan kukheun keudroe neuh. Meunan keujadian. Nang keujeuet Islam nyoe jameun béreh. Saléng berbagi. Lagée tapeugah Turki bunoe bangkét dudoe. Geubeudôh Erdogan. Soe Erdogan? Aneuk ulama sufi nyang geuthom-thom, geumeuripée-ripée péng lé ureuëng gampông. Ureuëng Turki, karena Erdogan orang hebat, pikiran gelap, baik pikiran hana lambat, geukirém Erdogan untuk jak sikula. Jak sikula bak saboh nyan, mita iéleumé, watée geuwoe keukuatan ka sép. Beugét, seuleusai. Pane péng? Péng majeulis taklim. Beureukat teungku péng nyan. Ilôn lôn arahkan, lôn peugah tadi, nyoe ineum lam sablang na beuet. Droen cupo sira na beuet neumé breueh. Sibuleuen sigoe tangieng padub na breueh, neukunci beugét. Sabab na aneuk manyak lawét nyoe han sép chip. Icuwa. Han sép lupi ya. Miek-miek meulasah hai pina. Bansa teuh kiban tapeugét. Ka lumpah maju. Neucok breueh nyan neutamon bacut-bacut. Watée trok bak akhé buleuen, tacok breueh nyoe tabagi sama rata. Paleng kureueng keu aneuk yatim lam sablang. Tanyoe ureuëng agam sira tabeuet mé péng. 10 ribée jeuet, sigoe jak beuet, ataupun 5 ribée, ataupun ubé na. Tangieng dubna nyang meurumpok watée akhé buleuen. Tajok breueh, tajok péng. Nyan kontinu teungku bulanan. Awak nyoe hana terpikirkan untuk dipeubuet salah. Mak aneuk yatim aman, teukeudi geuneuk peuaman aneuk, na pat geupeuaman. Nyan tugas bersama. Meunyoe neutem, berarti lôn malam nyoe meutamah saudara saboh gampông treuk. Meunyoe hana neutem, ka sép malam nyoe nunggu. Nyoe ka dua goe kujak, mandua goe jra. Gohlom na ureuëng ilanya droe keucuali awak gampông nyoe, ka dua goe. Nang keujeuet tinggai ku that. Kujak jameun ka lagée nyoe teuh, mirah hana meutan. Lôn sot di Batu Pacu, lôn sot silop lôn ék keunoe, awai. Nyoe sot di Mpuih jak keunoe. Hayeue. Meunyoe dubnoe tameupubuet-pubuet, han ék talanjut, maka geutanyoe tidak ingin bangkit. Wahai ureuëng Islam, kita jangan dibodoh-bodohi. Kafé nyan dipeugét nanggroe ngon péng meuripée-ripée. Péng IMF nyan péng dunia. Sabe-sabe kafé dimeutiek-tiek péng. Ibagi keu nanggroe gasien-gasien, dudoe ijajah. Tateupeue ata nyan. Man di tanyoe meunoe tapeugah, hai kiban tapeugah teuma tanyoe ka dubnoe geuteukeudi lé Allah. Alah, hai Tuhanku, putôh that tauhid droe ka. Teupeugah haba droe ka tinggai gob. Meu dayah gohlom tajak ka payah geuwoe ureuëng dayah. Putôh that surah nyang ubé buet. Tiah na lé pikeran, ka bangai. Geutanyoe uroe nyoe ka bangai, ka dipeubangai. I kafé ipeugét, ipeulalée tanyoe, i bubuet ju. Nyoe uroe nyoe ka lalée geutanyoe, na dua-dua tanyoe mantong ci jaga beugét. Insya Allah, beureukat udeb nyoe meunyoe sama tameujaga-jaga. Insya Allah, beureukat. Nyang bék neupeugah hana mampu. Lôn ka lheueh lôn buktikan. Cuman padum droe ureuëng sajan lôn. Hana mandum ureuëng droe sajan lôn. Meunyoe na sidroe dua nyang ikot langkah lôn. Lôn siuroe peureulée péng 2 juta. Siuroe 2 juta peureulée péng. Hana patéh neujak u dayah neujak ngieng. Nyan tieb uroe lôn peuhabéh péng 2 juta. Pane péng? Hana péng, lôn hana gaji. Pane cit? Tapi untuk keubutuhan awak nyoe na ureuëng jok. Kadang-kadang, siat hana lôn teubiet, peurasaan lôn hana mangat, tuboh lôn sakét. Alasan ureuëng gak saweue lôn sakét. Geupeugah geujok seudeukah bacut nyang pat biar neubloe ubat. Watée lôn kalon, watée geujok ngon paih keu awak nyoe ku. Nyang pikeran lôn, pat kujok péng keu awak nyoe singoh beungoh. Jajan ilôn siuroe 1 juta. Nyan hana sigoe lôn keu awak nyoe. Lôn jok péng sidroe 10 ribée. Man awak nyoe 100 leubeh. 1 juta siuroe. Eungkôt, gulée, gadôh kupiah, gadôh silop. Hai tameurusan ngon aneuk miet, beungoh tabloe, seupôt hana meuho. Di tadayang ho kupiah, hana kutupat lé ya biya. Taneuk peuduek paleuet, meuninggai. Ka keuh cok jak bloe lom, ka lôn neuk maté udeb nyan. Nyang lôn keuneuk peugah, lôn seuusia lôn aneuk yatim lom, gasien lom, kon ureuëng kaya, sapeue lôn tan, keurija lôn han, nyang na lôn tok lagée nyoe. Leubeh 100 droe uroe nyoe lôn tanggong jaweueb. Kon ata lôn, tanggong jaweueb sagai. Meunyoe dubnoe ramé Teungku Putra nyang hase. Ci pinah pikeran nyan bacut-bacut sapo, semuanya akan berjalan. Leubeh-leubeh tanyoe inoe na peundidikan droe di cit. Peudeb peundidikan nyoe. Aneuk-aneuk miet geutanyoe bék na aneuk miet nyang putôh neubeuet. Ileumé-ileumé dasar nyoe beuna, na gurée nyang ka geutem bantu. Maka, tajaga keubutuhan. Bék teumeubeut, gobnyan mita péng, gobnyan nyan hana treb ku stroke lagée droe ku. Ninggai deuh. Nyoe dumpeue sidroe-droe ureuëng. Ha, singgu. Tapi meunyoe ramé-ramé, insya Allah. Hanya 'oh noe leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Tiga terima, lôn harap that bak ureuëng droe mandum, adik-adik, abang-abang.